Нудӕс сахаты ма 30 минуты ӕмӕ уын йӕ рӕстӕгыл Моргуаты Лада ӕмӕ Берозты Алина, зӕгъӕм, уе зӕр хорз. Абон у зӕрдӕвӕрыны мӕйы ӕхсӕзӕм бон. Уӕлахизы 80 азмӕ ма баззад ӕртӕ боны ӕмӕ нӕ равдысты фылдӕр дзурдзыстӕм уыцы бӕрӕгбоныл. Йӕ тӕмӕны ис ӕппӕтуӕрӕсейон акци «Ура Победе» 1945 аз ӕхсӕзӕм май. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 1400 фынддӕсӕм бон. Уӕлахизмӕ ма баззад ӕртӕ боны. Афтӕ райдыдта советон ӕфсӕдты ныббырст Прагӕмӕ. Украинӕйы фыццӕгӕм, цыппӕрӕм ӕмӕ дыккӕгӕм фронтты салдӕтты тох кӕнын бахъуыд иуӕндӕсӕм маймӕ. Се нтыстдзинӕдты тыххӕй адӕм хъуыстой радиойӕ. Уыцы азты радиойы ахадындзинад уӕлдай бӕрзонд уыд. Адӕм-иу базыдтой фронты хабӕрттӕ, дзырдта сӕ-иу диктор Юрий Левитан. 1480 бонмӕ бакаст 2000 хӕстон хабары ӕмӕ 102 ӕвӕстиат хъусынгӕнинаджы. От Советского информбюро 6 мая 1945 года войска Второго Белорусского фронта, продолжая наступление, полностью овладели островом Рюген. Среди захваченных трофеев 37 складов с вооружением, боеприпасами и различным военным имуществом. Войска Первого Белорусского фронта, продвигаясь вперед северо-западнее и западнее города Бранденбург, заняли 10 крупных населенных пунктов. Захвачено 14 самоходных орудий, склады боеприпасов и авиабомб. Иудзырдӕй, радиойы фӕрцы адӕм ӕууӕндыдысты хуыздӕр фидӕныл. Хӕдӕгай, райсом нӕ бӕстӕйы бастдзинады кусджытӕ бӕрӕг кӕндзысты радиойы бон ӕмӕ нӕ равдысты ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ хӕстон темӕйӕ дард нӕ хизӕм. Ӕрмысдзыстӕм Советон Цӕдисы хъӕбатыр Дзусаты Ибрагимы ном, радзурдзыстӕм акци «Венок памяти», зӕгъгӕ, уый тыххӕй ӕмӕ байхъусдзыстӕм хӕсты сывӕллоны мысинӕгтӕм. Алцӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ уыдзӕн ӕмӕ райдайӕм. Мӕскуыйы Кремлы къулмӕ ввахс ацыд ӕрвылазон акци йӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд чи радта, уыцы мингай ӕбӕрӕг салдӕтты фсымӕрон ингӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мадзалы архайдтой Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды советы уӕнг Виталий Назаренко, Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Ирыстоны рӕстӕгмӕйы ӕххӕстбарджын Дзасохты Тамерлан, Мӕскуыйы ӕфсӕддон патриотон парчы директор Игорь Барсков, Мӕскуыйы ирӕтты ӕхсӕнады ӕмӕ хистӕрты советы минӕвӕрттӕ, культурӕйы ӕмӕ ӕхсӕнады архайджытӕ, студенттӕ. Уый фӕстӕ делегаци ацыд ӕфсӕддон намысы стелламӕ. Уым иннӕ хъӕбатыр горӕтты хсӕн сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ис нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты ном дӕр ирон адӕмы хъӕбатырдзинады нысанӕн. Иу акцийы тыххӕй ма ӕрмӕст нӕ республикӕйы рагондӕр хъӕутӕй иуы Заманхъулы. Ам зындгонд ӕфсӕддон тӕхӕг, Советон Цӕдисы хъайтар Дзусаты Ибрагимы номыл ныссагътой 2500 талайы. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг авиацион ӕфсады командыгӕнӕджы хӕдивӕг райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта Заманхъулы. Цыбырӕй йӕ зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ йӕ дӕлбар уыдысты ахӕм зындгонд тӕхджытӕ, куыд Александр Покрышкин, Григорий Речкалов, ӕфсымӕртӕ Борис ӕмӕ Дмитрий Глинка, Александр Клубов. Хонгӕ та йӕ кодтой Батя. Райгуырӕн бӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн кӕй ӕххӕст кодта, уый, уый та йӕхицӕй стыр йӕхицӕн стыр кадыл нымадта. Байхъусӕм ма Дзусаты Ибрагим йӕхӕдӕг цы дзырдта, уымӕ. Мне выпала большая честь быть в рядах защитников нашей Родины в годы Великой Отечественной войны. Наш 45-й истребительный авиационный полк принимал активное участие в борьбе по очищению воздуха родной Осетии. Особенно упорные воздушные бои проходили над Моздоком и Елхотовскими воротами. Вспоминается один эпизод, когда мы вылетели в составе 12 самолетов Як-1, ввязались в бой над Моздоком с 40 самолетами противника. В течение пяти минут воздушного боя сбили четыре самолета, сами все вернулись на свою базу. 12 хӕдтӕхӕгӕй 40-ы ныхмӕ ӕрлӕууын ӕмӕ дзы фондз минутмӕ цыппар зӕхмӕ ӕрыппарын, уымӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ныфс ӕмӕ лӕгдзинад хъуыд. Ахӕм миниуджытӕй хайджын уыд гвардийы инӕлар-майор Дзусаты Ибрагим. Йе фсӕддон ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъӕбатыр ном. Сызгъӕрин стъалыйӕ дарддӕр ма йӕ схорзӕхджын кодтой Ленины орденӕй, Сырх тырысайы ӕртӕ орденӕй, Суворовы номыл дыккӕгӕм къӕпхӕны дыууӕ орденӕй, Кавказ бахъахъхъӕныны тыххӕй майданӕй ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хӕрзиуджытӕй. Хӕсты фӕстӕ дӕр Дзусаты Ибрагим кодта ӕфсӕддон куыст, уыд ӕхсӕнадон архайӕг, цымӕ иуӕй ӕппӕт уыцы куыстытӕй йӕ райгуырӕн хъӕу абӕрӕг кӕнынмӕ та куыд равдӕлд? Куыд ӕй хъуыды кӕнынц заманхъулӕгтӕ, уый тыххӕй ныхас кӕнӕм Заманхъулы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕ Карсанаты Радимӕ ӕмӕ Гуыбиаты Риммӕимӕ. Уе зӕр хорз. Хорз. Бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат. Тагъд бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕнынмӕ нӕ хорз, йӕ хорзӕх нӕ уӕд алкӕй дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ райдайӕм, куыд ныртӕккӕ Заманхъул ӕвӕццӕгӕн ма куыд цӕттӕ кӕны йӕхи бӕрӕгбонмӕ? 2500 бӕлас уал ныссагътат, мӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй Ибрагимы номыл, нӕ? О, Ибрагимы номыл ныссагътам уыцы бӕлӕстӕ. Ӕмӕ Ибрагимы канд уыцы бӕрӕгбон нӕ фӕхъуыды кӕнӕм. Цухдӕр дзы нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕм, хъалдзыстӕм. Уӕдӕ ма алы хъӕуты нӕй инӕлартӕ, кӕцытӕ хӕссынц сыгъзӕрин стъалы хастой. Гъер уыцы фӕлтӕр чи сты, уыдонӕй сыгъзӕрин стъалы чи нӕ райста, уыдон дӕр мӕнмӕ иууылдӕр хъӕбатыртӕ кӕсынц. Кӕд мӕ фыддӕр уыдонӕй уыди мӕ уый тыххӕй, фӕлӕ мӕм иууылдӕр уыддӕр цӕгӕй дӕр уыдон уыдысты удӕй дӕр хъӕздыг, стӕй удӕй дӕр фидар, удвидар адӕм уыдысты. Фӕлӕ Ибрагим йӕ амонды къӕхтӕ дӕр ахастой, ноджы ма йӕм тырнындзинад дӕр уыди. Куыд базыдтам, афтӕмӕй райгуырдис хуымӕтӕг бинонты хсӕн. Йӕ тырнындзинад та уыдис, куыд загътай, афтӕмӕй уӕлӕрвты тӕхын, фӕлӕ йын уайтагъд нӕ бантыст уыцы хъуыддаг. Нӕ бантыст. Дзӕвгар рӕстӕг ӕм фӕцыдис йӕ фӕндонмӕ, йӕ бӕллицмӕ, нӕ? О, хуымӕтӕг бинонтӕ, зӕгъӕм, тынг мӕгуыр бинонтӕ уыдысты. Аст сывӕллоны уыдысты, хсӕз ӕфсымӕр ӕмӕ дыууӕ чызджы. Ӕмӕ мӕгуырӕй тынг мӕгуыр уыдысты. Ну, уӕд рӕстӕджы бирӕ уыди, бирӕ уыди мӕгуыр адӕм. Раздӕр цӕгӕйдӕр тӕхӕгмӕ ӕвиппайды нӕ бахӕццӕ кавалери бӕхты ӕфсады Уыдис. Уыдис, бӕхты фсад уыди. Фӕлӕ авд къласы фӕци, тырныдта, ома йӕ разӕй йӕ разы хӕс ӕвӕрд уыди, хӕс ӕвӕрд уыди йӕ размӕ. Мӕ сӕххӕст кодта. Куыд уӕм кӕсы, сымах ахуыргӕнджытӕ стут, Заманхъулы скъолайы ахуыргӕнджытӕй кусут, куыд уӕм кӕсы, нӕ дуджы ахӕм адӕм цӕуыл ахуыр кӕнынц кӕстӕрты? Ӕвӕццӕгӕн ма уӕлдай бӕрнондӕр у ныртӕккӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ зоной, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн ма ныртӕккӕ зындӕр у уыцы хабар, ома хъуыды кӕнын, зонын ӕмӕ бӕрнондӕр уыдзӕн, цӕмӕй мысой, цӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ уа ӕмӕ зоной, хъайтартӕ чи уыдысты, цавӕр хъайтардзинад сӕм уыди, нӕ? Цӕуыл ахуыр кӕнынц сымахмӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕ? Гъер Дзусаты Ибрагимы ном хӕссы махӕн не скъола ӕмӕ дзы уымӕн дӕр йӕ фӕндаг мӕнӕ Радимӕ куыд загъта, афтӕмӕй ӕнцонтӕй нӕ рауади, фӕлӕ гыццыл ӕрмӕ йӕм уыди стыр тырнындзинад. Йӕ хӕстон фӕндӕгтӕ дӕр уырдыгӕй Заманхъулӕй райдыдтой. Тырнындзинад ӕфсадмӕ тӕхӕджы дӕсныйадмӕ. Уымӕ гӕсгӕ архайдта, цас йӕ бон уыдис, уыцы мӕгуыр рӕстӕджы, фӕлӕ уӕддӕр архайдта, цӕмӕй афтӕ йӕхи мысинӕгтӕм гӕсгӕ армы фӕкасти иуцасдӕр. Тынг ӕй фӕнди тӕхӕг суӕвын, фӕлӕ йе рхъӕуккаг мӕгуыр лӕппуйӕн уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ куыдӕй зӕгъон, зынтӕй бафтыди. Фӕлӕ адӕймагмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ разы бӕллиц куы уа, уӕд ӕм цӕуы. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, скъолайы нӕм ис хъӕбатыры парта, ис дзы стенд геройы хъӕбатыры номыл ӕмӕ уым аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн. Къласы разамонджытӕ дӕр йӕ гуырӕн бон куы вӕййы, уӕддӕр ын вӕййы дзы стыр бӕрӕгбоны хуызӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ ӕндӕр цӕстӕй ракӕсынц, уый фӕстӕ уыцы мадзалы фӕстӕ ӕндӕр цӕстӕй ракӕсынц цардмӕ дӕр. Уыцы патриотон дзинад чи у, уый сӕ бацӕуы сӕ уды. Ома уырнынц. Уырны сӕ, царды алцыдӕр суӕвӕн ӕрмӕстдӕр дӕ фӕндыд. Уӕдта царды цы хорз фӕндаг скӕна айсай, уымӕн ӕнӕ сӕххӕстгӕнгӕ нӕй. Ир сымах стут ахуыргӕнджыты хистӕр фӕлтӕрӕй, нӕ? Ӕмӕ гӕсгӕ Ибрагимимӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фембӕлдтаиккат. Мӕнӕ мӕ сыхаг уыди. Дӕ сыхаг уыдис, ма дын уӕд бирӕ дзуринӕгтӕ ис, ма сӕ басусӕг кӕн. Сыхаг уыди ма, цалынмӕ службӕ кодта, уӕдмӕ йӕ арӕх нӕ уыдтон раст зӕгъын хъӕуы. Фӕлӕ йӕ мады ӕмӕ йын йӕ фыды хорз зыдтон, стӕй йӕ дыууӕ фсымӕры, йӕ дыууӕ хойы, уыдон се ппӕт дӕр хорз зыдтон. Фӕлӕ уый фӕстӕ уже куы рацыди, пенси куы рацыди, уӕд-иу йӕ мадмӕ йӕ фыдмӕ бӕрӕггӕнӕг куы рцыди, уӕд-иу ӕнӕмӕнг махмӕ дӕр ӕрбацыди. Мӕ фыдимӕ-иу бирӕ бадтысты, иумӕ-иу фӕбадтысты, бирӕ-иу фӕныхӕстӕ кодтой. Ӕмӕ ныр уже рӕстӕг куы рацыди, уӕд ма куыддӕр фӕсмон кӕнын, цӕуылнӕ сӕм-иу хъуыстон, цымӕ цы дзырдтой, уымӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ раздӕр куыд ӕмбӕлди, кӕстӕр хистӕртӕ куы бадой, уӕд. Ӕнӕуи та уӕды рӕстӕджы адӕм фынгыл куы бадтысты, уӕддӕр сын хӕрд-нозт ахсджиаг нӕ уыди, фӕлӕ-иу бирӕ ныхас кодтой иумӕ. Ме радон иумӕ куы ныхас кодтой, афтӕ сӕ цурмӕ бауайгӕ исты сын ӕрвӕрай, зӕгъгӕ, уӕд Уӕд иугай ныхӕстӕ нӕ айхъуыстон, мӕ уыдон дӕр цымыдисаг уыдысты, фӕлӕ фӕлӕ Ӕнӕуи та хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлдис, ӕмбырдтӕ уыдис, скъоламӕ цыдис, амыдта кӕстӕртӕн зонд. Ерез, мӕ фыды бахатыр кӕн, мӕ фыды мысинагмӕ гӕсгӕ афтӕ хъуыды кӕн, йӕ хо чи у, йӕ кӕстӕр хо Надя уыди мӕ мах хӕдзарӕй гыццылдӕр цардимӕ. Тынг бирӕ уарзта хъӕубӕстӕ. Гӕнӕн-иу амал куы уыд, йӕ хъӕубӕстӕ ма бӕрӕг кодтаид, хионтыл тынг аудта, кӕстӕртӕ амыдта Ибрагим, раст фӕндагыл сӕ арӕзта. Ӕмӕ-иу йӕ хомӕ, афтӕ йӕ хомӕ-иу арӕх цыди, ӕмӕ-иу машинӕйы Волга, дам, уыди, морӕхуыз Волга, афтӕ-иу уыцы рӕстӕджы Волга кӕуылты уыд. Ницхуыз ацыдаид, йӕ риу дуармӕ ацӕргӕ адӕмӕй-иу рахызтаид машинӕйы рахызтаид ӕмӕ-иу уӕд сын салам дӕтгӕ йӕ хомӕ ссыдаид ахӕм. Загътат, уыдысты тынг мӕгуыр бинонтӕй, зӕгъгӕ. Ибрагимы бинонты цард хӕсты фӕстӕ искуыд аивта. Зӕгъӕм, куы сси, уый уыдис дыууын фарӕстӕм майы 1945 азы, ома хӕст фӕцис, ӕмӕ йын уый фӕстӕ радтой хъӕбатыры ном. Уый искуыд аивта бинонты цард? Ну, вот адӕм иууылдӕр куыд уыдысты, афтӕ гыццыл фенцондӕр сӕ цард, фӕлӕ мӕнӕ тынг рабӕрӕг уа сӕ йед хъайтар у, сӕ лӕппу хъайтар у, зӕгъгӕ. Уӕздан уыдысты, Уӕздан. Уӕздан уыдысты, уӕздан уыдысты. Ныртӕккӕ Заманхъул исчи цӕры сӕ бинонтӕй? Махӕн о, йӕ хойы цот махӕн сты нӕ сыхӕгтӕ цӕрынц, сӕ лӕппу уым цӕры, сӕ фыды хӕдзары. Скъолайы дзы ничи ахуыр кӕны кӕстӕртӕ? Фесты. Фесты уже скъола, дыууӕ чызджы цыди скъоламӕ, мӕнӕ сӕ кӕстӕр фараст къласӕй ацыди. Ибрагимӕн ис хъӕуы астӕу цыртдзӕвӕн дӕр. Уый кӕд арӕзт ӕрцыдис? 15 азы размӕ. Уый администрацийы хъӕппӕрис уыдис Викӕйы хъӕппӕрис? Администрацийы хъӕппӕрис, фӕлӕ сӕ районы хицауад дӕр Ӕмӕ уын ис хъӕуы музей. Ибрагимы дзаумӕттӕй исты бахъахъхъӕдтат мӕ музейы ис? Дзаумайӕ дзы ницы и, фӕлӕ дзы ӕрмӕг и. Газеты ӕрмӕгтӕ. Газеты, чингуытӕ, сывӕллӕтты куыстытӕ. Радзурут ма, дарддӕр та йӕ цард куыд ацыдис, бинонтӕ скодта, кӕстӕртӕ йын уыдис, нӕ уыдис уыдон уый тыххӕй? Бинонтӕ скодта, мӕнӕ не скъолайӕн Ибрагимы ном куы радтой, уӕд нӕм йӕ лӕппу, йӕ лӕппу, йӕ чызджы лӕппу, ну, уый дӕр рцыди, фӕлӕ йӕ чызджытӕй иу Тамара хуынди. Уӕд рӕстӕджы раджы рӕстӕг махмӕ ахуыргӕнӕгӕй дӕр акуыста. Ибрагим уже уым нӕ уыди хъӕуы. Ибрагим горӕт царди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ хъӕуы ахуыргӕнджытӕ фаг нӕ уыди, мазурсаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг нӕ уыди. Ӕмӕ Тамарӕ йӕхӕдӕг дзырдта, ома мӕ куыст мын ныууадзын кодта ам горӕты, горӕтаг чызг хъӕуы никуы царди. Мӕ хъӕумӕ арвыста. Мӕ хъӕу дӕр йӕ чызджы. Ибрагим йӕ чызджы арвыста Тамарӕйы. Мӕ хъӕуы ахуыргӕнӕг нӕй, уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Мӕ хъӕумӕ ацу, зӕгъгӕ, мӕ хъӕуы фӕкуыста иу цалдӕр азы, ирӕй бӕлвырд нӕ хъуыды кӕнын. Райдиан скъолайы ахуыр кодтон, фӕлӕ ӕнӕуи йӕ зонын, конечно, куыд Тамарӕйы, афтӕ, фӕлӕ фӕлӕ стӕй нӕм гьер йӕ цоты цот, уыдон не скъолайӕн Ибрагим ном куы лӕвӕрдта, уӕд ӕрцыдысты, фӕлӕ. Нӕуи растӕн хъӕуы. Ну, зонгӕ дӕр никӕйуал кӕнынц. Ермураты зонынц, Ибрагимӕн йӕ хойы лӕппуйы. Может, кӕд уыдонмӕ ӕрцӕуынц, фӕлӕ скъоламӕ арӕх нӕхӕдӕг мадзалтӕ скӕнӕм, сывӕллӕттӕн дзурӕм, алцыдӕр. Ма кӕцӕй базоной, мадзал уым цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, хонын сӕ хъӕуы. Рхонӕм ветеранты, ветеранты нӕм нал и, фӕлӕ ас адӕм дӕр бахонӕм. Ну, уыдонӕй, сӕ бинонтӕй Уыдонӕй сӕ бинонтӕй. Балынӕн хой дӕр раст зӕгъын хъӕуы. Ӕнӕуый та ма скъола ныртӕккӕ ахӕм бӕрӕгбон уыдзӕн, стай азы Уӕлахизы бӕрӕгбон. Куыд цӕттӕ кӕны йӕхи скъола? Ӕвӕццӕгӕн ма исты мадзӕлттӕ уыдзӕн, куыннӕ ма? О, бирӕ, бирӕ мадзӕлттӕ нӕм и. Ныридӕгӕн уже нӕ ветеранты чи уыди, уыдон, уыдоны къамтӕй скъола иууылдӕр сарӕзтам къом, сӕ къамтӕ сты, саив кодтам къом. Цӕттӕ кӕнӕм ӕддӕ дӕр. Фарӕстӕм мӕй нӕм мӕнӕ Аллея Славы кӕй хонынц, уым вӕййы стыр бӕрӕгбон вӕййы. Ӕрбахонӕм уазджытӕ. Гъер нӕм алы аз дӕр вӕййы уазджытӕ, бинонтӕ Краснодарӕй вӕййынц ӕнхъӕлдӕнмӕ сӕ фыды фыд чи, уый Уым ныгӕд ерӕджы рабӕрӕг и, уый дӕр иу фондз азы размӕ нӕ зыдтой сӕхӕдӕг дӕр ма мӕнӕ сгарджытӕ чи сты, уыдоны базыдтой. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фыстой, базонгӕ сты ӕмӕ ныр цалдӕр азы ссӕуынц йӕ байзӕддӕгтӕ, бабӕрӕг кӕнынц. Тынг ӕхсызгон сӕм вӕййы сӕ цалдӕр ӕнӕмӕлгӕ полк дӕр вӕййы. Фарон дӕр нӕм уыди, ас аз дӕр нын уже цӕттӕ у. Хъӕугӕронӕй суанг уыцы аллейӕмӕ ссӕуӕм. Алчидӕр сывӕллӕттӕм алкӕмӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг фӕцӕуынц. О, сӕхӕдӕг. О, Студийы фӕстӕ нӕм концерттӕ. Кой ракодтат Краснодарӕй загътай ӕви? Бинонтӕ уымӕ ссардтой Мӕ йӕхӕдӕг уырыссаг нӕлгоймаг. Уырыссаг нӕлгоймаг. Автор, мӕнмӕ гӕсгӕ уым ис ӕртӕ цыртдзӕвӕны иу Ибрагимӕн, кӕд радин уыд сраст кодтой заманхъуйлаг нӕ дӕм, фӕлӕ дзы бахъуыды кодтон уый. Уый бынӕттон цӕрджытӕй чи ацыдис хӕстмӕ, стӕй ма Заманхъулы чи фӕзиан. Мӕ нӕхи нӕхи заманхъуйлӕгтӕй авдсӕдӕйӕ фылдӕр ацыди хӕстмӕ, мӕ дзы 364 нал сыздӕхти, 364. Мӕ уыдон дӕр ӕмбисӕй фылдӕр нӕ ӕмбис? Ӕмбисӕй фылдӕр дзы нал сыздӕхти. Джамалгулы фӕсивӕд стыр лӕгдзинад равдыстой хӕсты уӕззау азты. Тынг бирӕ дзы нал сыздӕхтысты, хъыгагӕн, сӕ хӕдзӕртты нал ссардтой, фӕлӕ сӕ рох нӕ кӕнӕм. Абон дӕр рох нӕ кӕнӕм. дӕр зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Ой, дӕ дзыхӕй дын ӕй айста зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Бузныг уын, стыр бузныг ӕртӕ боны фӕстӕ, уӕвгӕ та чи зоны ма дыууӕ боны фӕстӕ, райсом иннӕ бон ӕмӕ уыдзӕнис цытджын бӕрӕгбонмӕ мӕ гӕсгӕ уый у афӕдзы ахсджиагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу ӕмӕ уын нӕ зӕрдӕ цы зӕгъы дунейы сабырдзинад, цӕмӕй уӕ кӕстӕртӕм уӕ зӕрдӕ ма хсайа. Бузныг, Гайфман, сымах дӕр хъуыды кодтат, нӕ хъӕуы цӕгӕйдӕр тынг хорз хъӕу Ирыстон хуыздӕр хъӕутӕй иу. Кадджындӕр хъӕутӕй иу. Мӕнӕ Даурик, Дауриккӕй хуыдтам мах, фӕлӕ Хъауыраты Даур, зӕгъгӕ, уыцы поэтмӕ ахӕм ныхӕстӕй у: О, ацы хъӕубӕстӕ Ирыстоны дзыхъхъыл сӕ кады ном айхъуысти, ӕрхасти чи уыд, уыдонӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Ибрагимы руаджы канд Ирыстоны дзыхъхъыл нӕ, фӕлӕ Советон Цӕдисы. Кӕд мын ӕрдӕбон куыд загътам, Покрышкинмӕ ӕндӕр зындгонд хӕдтӕхджытӕн разамынд лӕвӕрдта, уыдон уыдысты йӕ дӕлбар, уӕд кӕуылты раздӕр нӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ ма скъолайы куы ахуыр кодтон, ӕз ма скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд Ибрагимы хъӕу ӕрхуыдтой мӕ уӕд Покрышкин Ермайӕ полкъӕй гас чи уыди, уыдон куывдын скодтой. Мӕнӕ хъӕу Пыткыронӕй схӕдзар и. Карсанат хӕдзар уыди Камалбегаты. Хомын куывд уыди Пыткыронаг хӕдзары. Ибрагимӕн? Ибрагимы номыл, о, ой номыл. Мӕнӕ куы загътат Покрышкин, зӕгъгӕ, уӕд ӕй ахъуыды кодтон, Ой, у меня на слуху есть. Фехъуыстон ӕй, зӕгъгӕ. Фехъуыстон ӕй, уыдон. О, Покрышкины, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фехъуыстон, фӕлӕ хом куывды чи уыди, уыдоны раздӕр куы ахъуыды кодтаин, уӕд ма искӕй та фарстаин. Стӕй дӕ ма йӕ дӕлбар чи уыдис, уыдон батя хуыдтой. Ӕмӕ сын иу команду куы лӕвӕрдта, уӕд там слушаешь, батя моя, я тебе дам, батя, загъта. Мӕ ма дзы диссаг фӕкасти, мӕнӕ йын интервью кӕмдӕр фехъуыстон. Телеканал кӕд звезда уыдис, ӕз кӕмдӕр кастӕн. Нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ йӕ иу хъуыдиадмӕ махӕм цымыдисон фӕкасти. Ирыстоны сӕрмӕ, дам, уырыссагау дзырдта, Ирыстоны сӕрмӕ, дам, Уӕлдӕф сыгъдӕг кодтам. Уымӕн тынг бирӕ единӕ ахадындзинад от фашизма уымӕ воздухер уӕлдӕф сыгъдӕг кодтам, зӕгъгӕ, чидӕр ахъуыды кӕндзӕн, ну, чистили воздух, нӕ цыдӕр агрегаттӕй, фӕлӕ от фашизма. Ӕмӕ мӕн ӕрдӕбон йӕхӕдӕг дӕр интервьюйы нӕ загъта, ссардтам уыцы видео ӕнӕнхъӕлӕджы Ибрагимӕн йӕхи, ӕмӕ дзы афтӕ куы зӕгъы, мӕнӕн уый стыр амонд уыдис, ӕз стыр кад мӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕн хӕс мӕныл кӕй рцадис, уый алчи нӕ зӕгъдзӕн. Ну, конечно, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ у. Ерма мӕнӕн мӕ фыдыфсымӕр Гуыбиаты Хадзымуссӕ хӕсты рӕстӕджы булкъон уыдис, хӕсты йӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ уыдис хӕсты, Берлинмӕ дӕр бахӕццӕ ӕмӕ зонгӕ уыдысты иу Ибрагимимӕ. Уый мӕ-иу арӕх кодта мӕ фыд сӕ кой. Мӕ фыдыфсымӕр мӕхӕдӕг ӕрыййӕфтон ахӕй дӕр, фӕлӕ иу алы мадзал дӕр архайдтой, иумӕ-иу улӕфгӕ дӕр-иу кодтой, амал сын куы уыдис, иу фембӕлд кӕрӕдзимӕ уӕд. Хорз ахастдзинӕдтӕ уыди се хсӕн, уый дӕр ма дзы уыди. Уӕд адӕммӕ хорз ахастдзинӕдтӕ уыди. Ӕмӕ сӕ цинтӕ сӕ никуы кодтой, иннӕтӕй уӕлдӕр сӕхи не вӕрдтой. Ахӕм адӕм уыдысты. Мӕнӕ мӕ уарзон ахуыргӕнӕг Шамилмӕ ахӕм ныхӕстӕй мӕ фынгыл, дам, нард фыд ӕмӕ дурын куы уа, уӕд, дам, мӕм хъырнджытӕ цухдӕр уыдзӕн. Ныр у афтӕ, фӕлӕ. Ермах сымахимӕ ныхас кӕнӕм, фӕлӕ ма ӕрмӕг дӕр куы бацӕттӕ кодтам. О, Ӕлборты Алиса знон, мӕмӕ гӕсгӕ сымах фембӕлдыстут знон Заманхъулы ӕмӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг Ибрагимы тыххӕй. Цымӕ цӕстытӕй ракаста, уый та фенӕм ӕй. Фенӕм ӕй. Заманхъулы тыххӕй фехъусгӕйӕ, адӕмӕй бирӕтӕ ӕрымысынц, таурӕгъты дзуринагӕн чи баззад, уый, Советон Цӕдисы хъӕбатыр Дзуссаты Ибрагимы. Райгуырд 1905 азы, хуымӕтӕг зӕхкусджыты бинонты. Фылдӕр адӕм мӕгуыр цард кодтой, мӕгуыр цардысты. Ӕртӕ фсымӕры, ӕртӕ фсымӕры дзы схъуыды кӕнын, иу дзы хӕстӕй нал сыздӕхт, къамӕй йӕ зонын. Стӕй дыууӕ хойы. Ирон лӕгӕн, дам, йе гъдау йӕ разӕй цӕуы, зӕгъгӕ, уыдон дӕр ахӕм бинонтӕ уыдысты. Куыстуарзаг, уӕздан, хистӕрӕн кад чи кодта, ахӕмтӕ. Ибрагим дӕр скъоламӕ ӕрбацыди, мӕнӕ ацы скъолайы ахуыр кодта, уӕд авд къласы йеддӕмӕ нӕ уыди не скъолайы. Хъӕуы скъола каст куы фӕцис, уӕд 1900 дыууын фыццӕгӕм азы ахуырмӕ бацыд Хурыскӕсӕны фӕллойгӕнджыты коммунистон университетмӕ Мӕскуыйы. Иу аз дзы фӕахуыр кодта, стӕй ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ ӕмӕ куыста Заманхъулы хъӕууон советы. 1900 дыууын цыппӕрӕм азы ахуырмӕ бацыд Краснодары бӕхӕфсӕддон скъоламӕ, уый фӕстӕ та Оренбурджы тӕхджыты скъоламӕ ӕмӕ Мӕскуыйы Жуковскийы номыл ӕфсӕддон-уӕлдӕфон академимӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йыл, куыд фӕзӕгъынц, базыртӕ базад, ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ иууылдӕр цъӕх арвимӕ баст уыдысты. Алы цыдӕн дӕр-иу махмӕ баздӕр-иу йӕ мад ӕмӕ йӕ фыды бабӕрӕг кодта ӕмӕ-иу махмӕ дӕр бацыди. Ӕмӕ-иу мӕ фыдимӕ бадтысты. Бирӕ-иу фӕныхӕстӕ кодтой. Хӕсты рӕстӕджытӕ дӕр-иу, ӕвӕццӕгӕн, ӕрхъуыды кодтой, афтӕ гыццыл сӕ цурмӕ бауайгӕ, уӕд-иу ахӕм ныхас айхъуыстон, фӕлӕ не мбӕлдимӕ куыд бадтаин сӕм, куыд хъуыстаин. Дзусаты Ибрагимы ӕфсӕддон фӕндаг уыд уӕрӕх. Хуымӕтӕг тӕхӕгӕй схызт инӕлары онг. Разамынд лӕвӕрдта полкӕн, дивизийӕн, корпусӕн. Уыдис ӕфсады къамандыгӕнӕджы хӕдивӕг. Стыр хъӕбатырдзинад равдыста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Архайдта дзы 1942 азы райдианӕй фӕстӕмӕ. Ныххӕццӕ Берлинмӕ дӕр. Уыд алы ӕмӕ алы фронтты, суанг Уӕлахизы онг. Эр Ибрагимы ном канд Иры дзыхъхъы нӕ айхъуысти, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы дӕр айхъуысти йӕ ном. Ӕмӕ дзы, конечно, сӕрыстыр стӕм мӕнӕ нӕ фӕсивӕды дӕр, не рыгон фӕсивӕды дӕр ахуыр кӕнӕм ахӕм лӕгты дӕнцӕгӕн сын хӕссӕм. Дзусаты Ибрагим хӕсты рӕстӕджы йӕхӕдӕг ӕрыппӕрста знаджы цалдӕр хӕдтӕхӕджы. Уыцы ӕмӕ ӕндӕр хӕстон ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй йын 1945 азы дун фарӕстӕм майы саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном, Ленины орден ӕмӕ Сызгъӕрин стъалыйы орден. Йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй ма хорзӕхджынгонд ӕрцыд ноджыдӕр Ленины дыууӕ орденӕй, Сырх Тырысайы ӕртӕ орденӕй, Суворовы дыууӕ орденӕй, Польшӕйаг Грюнвальды дзуары орденӕй ӕмӕ авд майданӕй. Йӕ номыл Ирыстоны ис бюстытӕ ӕмӕ уынгтӕ. Ахӕм адӕймаг ӕнусты сӕрты дӕр хъуамӕ рох ма уа. Ӕлборты Алисӕ, Мелккаты Алинӕ, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Бузныг зӕгъӕм мах Ӕлборты Алисӕйӕн. Афӕлгӕстис ма демӕ Заманхъулы дӕр иу хатт фембӕлдис. Нӕ хъуыддаг цы ахӕм хъуыдытӕм уымӕ гӕсгӕ дыууӕ хатт куы фехъусай, дӕр тынг хорз у. О, ӕнӕмӕнг ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у. Стӕй загътам сывӕллӕтты хъомылады тыххӕй, уый тыххӕй ма Дзусаты Ибрагимы хуызӕн адӕмыл хъомыл кӕнынц ӕцӕг патриоттӕ. Сымахӕн уӕ бон уый зӕгъын у фидарӕй, нӕ? О, стӕй афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, хӕлӕг кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, мах сывӕллӕттӕ ахӕм дӕнцӕгтыл хӕлӕг кӕнын ахуыр кӕнӕм. Уый раст хъуыды у. Уыцырдӕм хӕлӕгдзинад у. Раст хъуыды кӕной афтӕ. Бузныг, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ иумӕ ма дыууӕ фембӕлды нӕ уыдзӕнис ӕмӕ Ибрагимы ном дарддӕр дӕр кӕй хъуысдзӕнис, уый тыххӕй ӕмӕ сӕрыстыр стӕм ахӕм адӕмӕй, уӕлдайдӕр та сымах. Уыды. Ӕмӕ хӕрдӕбон дӕр сын нӕ зӕрдӕ загъта, нӕ зӕрдӕ зӕгъы дунейы сабырдзинад. Дунейы сабырдзинадӕй хуыздӕр ницы ис ӕмӕ нӕ уырны, тагъдӕй кӕй фендзыстӕм, уый ууыл ӕууӕндын кӕны мӕнӕ ацы видео дӕр. Ӕрбарвыстой йӕ Курскмӕ хӕстӕг ранӕй, куыд уынут, афтӕмӕй дзы алы телыхъӕдыл дӕр къӕдзтӕ, уырыссагау аист кӕй хонӕм, уыцы мӕргътӕ скодтой ахстӕттӕ. Чи сӕ систа, уый ацы нывтӕ банымадта цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕныл. Хуымӕтӕджы нӕ раздӕхтысты сабырдзинады нысаныл кӕй нымайынц, уыцы мӕргътӕ ацы рӕттӕм. Хӕстӕфхӕрд бынӕтты иугӕр цъиутӕ схӕссынмӕ сӕ ныфс бахастой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ рӕхджы бӕстӕ кӕй басабыр уыдзӕн. Уӕвгӕ адӕмон уырнынад къадз ӕрмӕст сабырдзинадыл дзургӕ нӕу. Хонынц ма йӕ бинонты ӕмӕ бӕркады нысан дӕр. Йӕ ахстон, зӕгъынц, кӕм фӕзыны, уым уыцы ранмӕ ӕрцӕуы амонд. Уӕдӕ ма ацы маргъы бӕттынц сывӕллӕтты райгуырдимӕ дӕр. Чи нӕ фехъуыста, ныййарджытӕ сӕ хъӕбултӕн хъазгӕ ӕмхасӕнты къадз дӕ ӕрбахаста, зӕгъгӕ, куы фӕдзурынц, уый. Ацы хъуыды афтӕ уӕрӕх у, ӕмӕ ма суанг аивадон сфӕлдыстадмӕ дӕр фӕхӕццӕ. Ӕмӕ иугӕр адӕмон уырнынадыл дзурӕм, уӕд къадзты фӕзынд у ног фӕлтӕрты райгуырды нысан дӕр. Уадз ӕмӕ афтӕ уа. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст лӕгӕвзарӕн хонынц, фӕлӕ цал ӕмӕ цал дӕнцӕджы у нӕ бон ӕрхӕссын, сылгоймаг канд йӕ зонд нӕ, фӕлӕ ӕгӕрон тых ӕмӕ хъаруйы фӕрцы хъӕбатыры номы аккаг кӕм сси. Чи нӕ зоны, зӕгъӕм, Баситы Чабӕханы. 1942 дыккӕгӕм азы немыцӕгтӕ Алагир куы бацахстой, уӕд ӕрыгон ахуыргӕнӕг царды уӕрӕх фӕндӕгтыл нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кодта. Йӕ бон уыд немыцӕгтӕй фӕтӕрсынмӕ сын сӕ фӕндон сыххӕст кӕнын, немыцаг газет уадзын. Фӕлӕ Чабӕхан знагӕн лӕггад кӕнын йӕ сӕрмӕ не рхаста ӕмӕ царды бӕсты равзӕрста мӕлӕт. 1940 дыккӕгӕм азы кӕрон Баситы Чабӕханы йӕ мад Тамара ӕмӕ йе фсымӕр Тасолтанимӕ фашисттӕ фехстой Цраумӕ хӕстӕг фӕндагыл. Афтӕмӕй иу уысммӕ аскъуыд бинонты цард. Фӕлӕ сӕ ном цӕргӕйӕ баззад. Уӕлахизы 80 азы кадӕн ӕфсымӕрон ингӕнмӕ цӕттӕ кӕнынц ӕфсӕйнагӕй конд сӕрмагонд венок. Уый у Алагиры районы администрацийы, республикӕйы ветеранты советы ӕмӕ куырдадзы кусджыты иумӕйаг хъуыды. Бӕлвырддӕр ацы темӕйыл ныхас кӕнӕм ветеранты советы сӕрдар Фриаты Хъазыбег ӕмӕ сӕрмагондӕй венок саразыныл чи кусы, уыцы куырдтӕ Чаты Эльбрус ӕмӕ Чехойты Батразимӕ. Уӕ зӕр хорз. Изӕр хорз. Ӕрбахастат нӕм мӕнӕ портрет дӕр. Куыд куыдӕй уӕм ӕрцыдис уыцы хъуыды, цӕмӕй саразат ӕфсӕйнаг венок, стӕй цӕмӕн? Ну, хъуыды мӕнӕ Эльбрус йӕ цӕрӕнбон Хуыцау бирӕ скӕнӕд. Чысиджы лӕппу уый куырды куыст кӕны. Фыццаг Фыццаг куыст нӕ уымӕй разӕй, фӕлӕ сарӕзта Нарты фӕткъуыйы бӕлас ӕмӕ уый йедӕ уӕлӕ Кӕсӕг-Балхъармӕ гӕсгӕ ӕппӕтуӕлдӕр музей сӕвӕрдта. Стӕй уӕд бирӕ ахӕм куысттӕ кӕнӕм ахуырдзаутӕ, скъоладзаутӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ уыдонӕн дӕр амоны куырды куыст куыд у, куыд Нарты кадджыты куырдалӕгон афтӕ дзӕгъӕл нӕ баззади. Уый уыди махӕн кадджын ном. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр уый дӕр лӕгы куыст у, куырды куыст. Тых дӕр дзы хъӕуы, алцы зонд дӕр дзы хъӕуы. Ӕмӕ загътой мӕнӕ лӕппутӕ, давай ма мӕнӕ Баситы Чабӕханӕн. Баситы Чабӕханӕн саразӕм йед ӕфсӕйнагӕй, о, ӕфсӕйнагӕй, ӕфсӕйнагӕй. Ӕмӕ ахӕм хъуыдытӕ сӕм рацыди, ӕмӕ лӕппутӕ, мы зӕгъын, табуафси, давай саразӕм ӕмӕ йӕ уым йӕ бынаты сӕвӕрӕм. Ӕмӕ мӕнӕ лӕппутӕ архайынц. Батраз мӕнӕ астӕуӕй бады ӕмӕ дын ӕрбарвитыс видео ӕрмӕг дӕр сывӕллӕттӕ куыд кусынц, Эльбрус стыр ӕвӕрӕн хӕссы куырдадзы куысты мидӕг. Фыццагӕн Эльбрусӕн тӕккӕ хъуыдытӕ куырдадзы сты. Уӕддӕр кӕмӕ уыдис уыцы хъуыды? Акцийӕ схуыдтат сымах, нӕ? Ну, афтӕ рауадис, ӕмӕ Лагеры цӕрын Эльбрус та Црауы йӕ хӕстӕджытӕ цӕрын, цыма совет ветераны ма ис мӕ Икъоты лӕг, мӕнӕ Хъазбеджы хӕдивӕг районы мах. Мӕ дам сом фенӕм, бауайӕм, цыдӕртӕ дам дзы аразынц. Мӕ бацыдтӕн, мӕ федтон ахӕм ӕгуыдзӕг зӕгъын, ну не нхъӕлдтӕн, ахӕм ӕгуыдзӕг уыдзӕни, сӕдӕйдӕр уый. О, ма фсымӕрон ингӕн. О, Мӕ зӕгъын, ам исты скӕнын хъӕуы мӕ лӕппутӕ архайын байдыдтой ӕмӕ Айларты Таймураз, уый дӕр районы депутат у, тынгӕй барӕсугъд кодта бетоны хъуыддӕгты, йеддӕм скодта территори иууылдӕр бафснайдта. Мӕ афтӕ цӕмӕдӕр мӕ сӕры ахӕм хъуыды, сывӕллонӕй мӕм Иосиф венок тынг рӕсугъд кастис. Мӕ никуал федтон, киноты йеддӕмӕ никӕм фендзынӕ. Мӕ загътон зӕн, ахӕм апробкан стӕн зӕн, уӕддӕр мыййаг Елбусӕн дӕр исты хъуыддӕгтӕ куы фӕлӕ Елбус никӕмӕ загъта, нырма ницы хъуыддаджы мӕнӕ йӕ фӕстӕдӕр йемӕ не вдӕлд, зӕгъгӕ мӕ. Бадзырдтон зӕн, ахӕм хъуыддаг аразӕм, аразӕм, зӕгъгӕ. Мӕ афтӕ скъоладзаутимӕ зӕн саразӕм, нӕхӕдӕг ӕй сараздзыстӕм дыууӕ бонмӕ. Мӕнӕм цӕуынц скъоладзаутӕ, фыццаджыдӕр ё скъоладзаутӕ, райсом та ласӕм цыппӕрӕм скъола зилы фсымӕрон едмӕ братский могиламӕ. Ома Алагиры цыппӕрӕм скъола? О, Алагиры цыппӕрӕм скъола, фыццӕгӕм скъола та хаста йӕ ном. Школа-интернат та кӕсынц бюстмӕ, йӕ ном цы уынг хӕссы, уыдон та уымӕ кӕсынц. Райсом сихорыл Хуыцау нын куы радта, уӕд та Эльбрусы куырдадзы сымбӕлдзыстӕм, ӕмӕ та иумӕ сыфтӕ бакой кӕндзыстӕм, афтӕмӕй нӕ хъуыддаг уже фарӕстӕм мӕймӕ цӕттӕ кӕндзӕнис. Ома, фарӕстӕм мӕймӕ сымахмӕ уыдзӕн уӕхи мадзал, кӕм сӕвӕрдзыстут венок? Венок, нӕ? О, сывӕллӕттимӕ, сывӕллӕттимӕ. Ныридӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кӕцыдӕр хай конд у, нӕ? Конд у. Мӕнӕ сӕвдисгӕ дӕр, ӕрвитгӕ дӕр ӕрбакодтам, кӕйон бахӕццӕ стӕм. Видеоӕрмӕг дӕр нӕм ӕрбарвитыс, мӕ гӕсгӕ режиссертӕ кӕд нӕма равдыстой, уӕд ма йӕ хорзӕхӕй равдисут уый дӕр. Мах та ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Эльбрус, ӕвӕццӕгӕн, уый бӕрнон хӕс у ахӕм хъуыддагмӕ бавналын, уый тыххӕй ӕмӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, канд мах нӕ, фӕлӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕ дӕр Баситы Чабӕхан ӕмӕ Чабӕханы хуызӕн кӕд сылгоймаг уӕддӕр лӕгдзинад чи равдыста, ахӕмтӕ Ирыстоны бирӕ ис. Ӕмӕ сывӕллӕтты цӕмӕй сыл патриотизмыл ахуыр кӕнат, уый тыххӕй бафӕндыд сывӕллӕтты дӕр ӕрбахон. Стӕй уын зын нӕ вӕййы сывӕллӕттимӕ кусын? Дзӕбӕх уыд ӕппӕт дӕр. Нӕниз ут ӕмӕ стут. Бындӕр дзы зынӕй ницы и. Махӕн цы мбӕлы, уый кӕнӕм, мӕ кӕндзыстӕм. Уыцы хъуыды мын Батрадзы хъуыды уыдис, Азбег нын бар радта, уыцы хорздзинад иумӕ кӕнӕм, мӕ кӕндзыстӕм дарддӕр. Ме мбӕлттӕ, не фсымӕртӕ ӕрбацӕуынц сӕ кӕстӕртимӕ. Кӕстӕртӕ ӕрбацӕуынц, мӕ иумӕ архайӕм ма. Хуыцауӕн бузныг дарддӕр архайдзыстӕм. Науи дзы кӕцы кары кӕстӕртӕ бацархайдтой? Ныртӕккӕ дзы уынӕм, ӕвӕццӕгӕн, 12 аздзыл цӕудзӕн 13. Кӕстӕртӕ авд азы дӕр уыдис. Уӕ хъуыды уый у, цӕмӕй алы сывӕллон дӕр йе вӕрӕн бахӕсса ӕмӕ дзы йӕ къухындзӕвд баззайа. Сыгъдӕгдзинад. Ӕвӕццӕгӕн ма сӕ хъуыдытӕ дӕр ивдзысты ацы мадзалы руаджы нӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ дуджы зындӕр у мӕмӕ гӕсгӕ патриотон куыст кӕнын. Кӕстӕртӕ уӕддӕр хӕтӕлты руаджы, интернеты руаджы ма афтӕ сӕ хъуыдытӕ дӕр афтӕ уӕлдай бӕрнон нӕ уыдзысты мӕмӕ гӕсгӕ. Махмӕ мӕнӕ Елбусы куырдадзмӕ нӕ йӕ Батырты лӕджы уыдис, мӕрдтӕ ма схъызыд, сӕрдзӕнӕты бадӕд. Уыцы куырдадзмӕ ма ӕрбахонӕм итты дӕр. Къамисы военортӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр, Алагир дӕр фыдаг сывӕллӕттӕ чи сты, урсагау сӕ дзурӕн и, фӕлӕ уыдоны дӕр бахонӕм, уыдонимӕ дӕр архайӕм, цӕмӕй гыццыл сӕ сӕрыхъуыдтӕ баивой. Ӕрмӕст тӕккӕ гыццыл бахъӕрмттӕ кӕндзӕн, та сӕ дзуары бынмӕ хонстӕм, реком бын, Хетӕджы къохмӕ та абойы хицӕн. Афтӕ хъуамӕ семӕ кусӕм. Кӕстӕртимӕ кусындзинад нӕ фаг кӕны ӕппындӕр. Мӕнӕ бонизӕрмӕ хорз у, кӕцыдыгӕй хъӕуы нуазӕн раттын дыууӕ фӕрскы дӕр, ӕртӕ фӕрскы дӕр, фӕлӕ уый ӕртӕккӕ вазыгджындӕр фарста нӕу. Ӕртӕккӕ мӕн сфыдаг митӕ кӕнынц кӕрӕдзийӕн ӕндӕр, ӕндӕр галиу митӕ кӕрӕдзийӕн не ппарынц. Уыдӕттӕ кӕнын хъӕуы, гыццыл адӕм стӕм ӕмӕ мӕ не мбарынц. Кӕстӕр уӕддӕр кӕстӕр у. Афтӕ нӕу, Къостайы дзӕгъӕл загъта, кӕстӕр йедӕмӕ ӕвӕрӕдиаг ӕвзӕр. Мӕ уыдӕттимӕ мӕнӕ Хъазбеджы хуызӕн хистӕртимӕ ноджыдӕр ма нӕм ис ахӕм куырыхон хистӕртӕ, кӕцытӕ нӕм хъусынц, ӕххуыс нын кӕнынц. Мӕ иумӕйагӕй хъуамӕ къордтӕ баиу кӕнӕм ӕмӕ иумӕйагӕй бацархайӕм. Мӕнӕ ма нын истигӕ баххуыс кӕнид ноджыдӕр нӕ бонджын хистӕртӕ дӕр ӕрӕппыныл иу ран цӕрӕм. Мӕнӕм исты хорздзинад, ӕвзӕрдзинад уӕддӕр нын иумӕйаг у. Ером цӕмӕй хъӕуы фӕкӕсын, кӕнут венок ӕмӕ алцӕмӕй ифтонг уӕхи фӕрӕзтӕй, уӕхи хомаг ӕви уӕм уыдис фӕкӕсджытӕ? Ну, венокы рӕстӕджы нӕм гыццыл мыггагӕй дӕр чидӕртӕ фехъуыстой, ома афтӕ куыд хъуамӕ скӕнӕм сусӕгӕй, стӕй йын йӕ бюст дӕр ивынмӕ хъавӕм. Йӕ бюст дӕр у хъайтар нӕлгоймаджы хуызӕн. Кӕд ӕй зонут, искӕй федтат, уӕд нӕ. Омӕ йын хъӕуы мӕнӕ йӕ къам куыд у, ахӕм ын скӕнын хъӕуы. Уӕздан ирон сылгоймаг. Уӕд хъайтар фидар мидӕгӕй удӕй, фӕлӕ йӕ хуыз та куыд уыдис, ахӕм ын ӕй скӕнын хъӕуы. Мах Чабӕханы кой кӕнӕм. Чабӕхан ӕмӕ йӕ бинонты, стӕй ма лагерӕгты фӕндагыл фехстой. Уый уыдис 1942 азы декабры мӕй. Уыцы рӕстӕджыты лагеры немыцӕгтӕ куы ӕрбынӕттон сты, ӕрцардысты, зӕгъгӕ, рӕстӕгмӕ, уӕд уыдысты сӕ иу хай уыдис Октябры уынджы Хетӕгкаты хӕдзары. Ӕмӕ сӕ хистӕрыл абон цӕуы 90 азмӕ хӕстӕг, фӕлӕ уыцы рӕстӕг та уыдис гыццыл сывӕллон, фондз азы йыл цыдис. Ӕмӕ йӕм ис мысинӕгтӕ уыцы рӕстӕгӕй. Ома сывӕллон уӕвгӕйӕ немыцӕгты ныхмӕ куыд тох кодта, стӕй цы хуызы ӕмӕ партизантӕн куыд ӕххуыс кодта, уый фӕдыл мах ацыдыстӕм Алагирмӕ, йемӕ фембӕлдыстӕм ӕмӕ цы рмӕг систам, уымӕ бакӕсӕм. Ацы сӕнӕфсир Хетӕгкаты Аликкӕн тынг зынаргъ у. Хуымӕтӕджы не скодтам йӕ кой. 1942 азы бинонтӕм немыцӕгтӕ куы рцардысты, уӕд семӕ ӕрбаластой дыууӕ машинӕйы бӕрц хӕцӕнгарз, алы хотыхтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ. Алик сын сӕ йӕ хистӕр ӕфсымӕрты ӕххуысӕй сусӕгӕй давта, кӕд ыл уӕд фондз азы йеддӕмӕ нӕ цыд, уӕддӕр. Чи охранять кодта Аслан кӕрты мидӕг, уый цы немыцаг, куы загътой цӕсгоммӕ гӕсгӕ ма ӕртӕккӕ дӕр мӕ цӕстыл ауайы. Ӕмӕ йӕм разбас кодта зубной гармошкӕимӕ, и фӕстӕ уадзис мӕ та дуармӕ сбадтис мӕ йӕм цагъта. Уыцы рӕстӕджы хистӕр, не ппӕт хистӕр Абхаз, уыимӕ бадавта ӕмӕ йӕ йӕ кузов авӕрдта мидӕгӕй. Тинтованы, дыууӕ дӕр машинӕ дӕр Тинтованы уыдысты. Ӕмӕ дам, уже куы байдзаг кӕнай дӕ рон, уӕд дам тент тентӕй ракаст. Тент-иу байгом кодтон, мӕ рон-иу байдзаг кодтон, йӕ уыдысты маслӕимӕ. Йӕдтӕ чисты рон. Абоймӕтӕ, ӕд гильзӕтӕ. Ну вот, ӕмӕ мӕ сӕр мидӕгӕй дӕр мӕхи фесӕфтон. Ӕмӕ цыппӕрӕм хатт уже куы байгом кодтон ӕд тент, адон ӕмӕ сӕм кастӕн ӕмӕ куы байгом кодтон, уыцы охранник, уый мӕ уырдыгӕй райста. Йӕ хъӕбысы мӕ ӕрбахаста ӕмӕ хъӕр кӕнын райдыдта. Партизанин, партизанин, партизартӕ хатты. Мӕ дӕлоса ӕрыппӕрста ӕмӕ ӕртӕйӕ дымӕ ӕрбагӕпп ластой салдаты. Автоматтӕ семӕ. Мӕ ныддардтой мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, дарддӕр цы уыдзӕнис. Ме уыцы рӕстӕг ма Маша федта, уӕд кӕугӕ ратахтис мӕ мӕнӕ начальник штаба уже уый дӕр ракастис. Ӕмӕ йӕм бауадис мӕ кӕугӕ мӕ дам иронау объяснять кодта, фӕлӕ ӕмӕ Ачи йӕ къух ӕриуыгъта. Немыцагау семӕ аныхӕстӕ кодта ӕмӕ йӕ къух ӕриуыгъта. Мӕрдтӕй аздысты. Ӕмӕ стаусан хуыссын ӕмӕ схӕцыдис уыцы чи йӕ цырыхъытӕ уыдысты видимо 45-ы размер. Ӕмӕ Йослан ахӕм цӕфмӕ ныккодта. Фӕтахтӕн иу дыууӕ метры. Мӕ мӕ цӕсгом ныппырх ис. Мӕ Маша, Маша бауадис мӕ радавта мидӕмӕ. Ӕмӕ, дам, уый та нӕ зыдта ацы хабӕрттӕ. Мӕ Маша сет кодтам Гильзӕтӕ давтон уый, нӕ зыдта. Давгӕ та сӕ кодтой, хъӕды цы партизантӕ уыд, уыдонӕн. Уӕвгӕ, Хетӕгкаты Аличчы мысинӕгтӕ зынгӕ уӕрӕхдӕр сты. Йӕ къухы туас, хатт ӕхсызгонӕй чи бахъӕуы хӕдзары, ахӕм дзаума. Фӕлӕ уый дӕр хӕсты рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Уже Ӕрсыпат кодтой, мӕ дыууӕ машинӕйы куы раздысты, уӕд уӕдӕ йедтӕ хъуамӕ мотоциклтӕ раздаиккой сӕ фӕстӕ. Мӕ мӕнӕ ацы силачи мӕ къухты бакодтой, мӕ дам, ортӕ дуар воротӕй цур дам седис. Еу дам фӕхынк кӕн. Мотоцикл фӕстаг цалх дам люлькӕйы цалхмӕ ма бавнал, фӕлӕ дам фӕстаг цалх. Ӕмӕ ӕз дӕр бабырыдтӕн, адон ам ӕрӕмбырд сты. Нал сын бад кодтой ӕмӕ сын сыхы сывӕллӕттӕ иуылдӕр амыдысты. Ӕмӕ бабырдтон, мӕ бахӕц-бахӕц кӕнмӕ ни в какую. Ӕмӕ рабырдтон фӕстӕмӕ сӕ баппӕрстой ме фсымӕрмӕ. Азан дӕхӕдӕг бабыр. Уыдон та тӕрсгӕ кодтой, взрослыйтӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ та йӕ райстой, силачи мясо скодтой дӕр къулыл, кирпичыл. Мӕ та мӕ мӕ къухты бакодтой. Али кердӕм ма дзӕбӕхи бахӕсс. Мӕ та бабырдтӕн, мӕ куыддӕр бахӕцтӕн, афтӕ фӕхуынкъ ис. Ӕмӕ уӕд рабырдтӕн. Аптекӕ ӕддӕмӕ кӕсы фӕстаг, уӕд уым бынтондӕр суагъта цалхси. Ӕмӕ суагъ, начальник штабӕй федта, ӕмӕ руадис ӕмӕ йӕ фелвӕстой, пулемет, ручной пулемет, люлькӕйӕ йӕ ныууагътой мотоцикл. Афтӕмӕй цырауырдӕм алвӕстой. Гыццыл лӕппу йӕ хъарумӕ фадӕттӕ цас амыдтой, уыйас тох кодта фашисттимӕ. Ӕмӕ цы сӕнӕфсиры тыххӕй дзырдтам, уый ӕрхъуыды кӕныны рӕстӕг ӕрцыд. Нырма чысыл тала уыд, афтӕ йӕ 1947 азы хӕдзармӕ ӕрбахаста Аличчы фыд, бадзырдта йӕ фыртмӕ. Рауай, дам, ма, бел, дам, рахӕсс. Мӕ бел уӕртӕ фарсмӕ йом лӕудис. Ме рбахастон штыковой бел. Мӕ, дам, дӕ немыц кӕм мардтой, партизанин партизан кӕм загътой. Зӕгъ, мӕ не ацрон. Мӕ, дам, ӕмӕ дӕ скъах. Мӕ йӕ къахын райдтон мӕ дыууӕ белгон сыппӕрстон мӕ, мӕ цас мӕ бон уыдис. Ӕмӕ йӕхӕдӕг зӕрдӕ капат скодта мӕ мын тел радта. О, мӕ дам хӕс ныссагътон, мӕ бакалдта, мӕ дон ныккодта мӕ афтӕмӕй 47 год. Ралӕууыд Уӕлахизы ӕстайӕм уалдзӕг. Сӕнӕфсиры къабузтӕ та а дыууӕ боны сцъӕх уыдзысты. Йӕ къалиутӕ бафсӕддзысты фӕлмӕн къӕвдаты донӕй. Хур ын сӕ рӕвдаудзӕн йӕ хъарм тынтӕй. Йӕ рӕстӕгыл та йын йӕ адджын гагадыргътӕй саходдзысты бинонтӕ. Цард цӕуы ӕмӕ йыл ницы тых кӕны. Хъулаты Юрий Моргуаты Лада Дедегкаты Мӕирбег сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Ӕцӕгӕйдӕр цард цӕуы ӕмӕ йыл ницы тых кӕны. Адӕймаг цыфӕнды зындзинӕдтӕ дӕр бавзары, кӕм хъӕуа, уым та йӕ лӕгдзинад дӕр равдисы. Стӕй кӕмӕн йӕ бон кӕм цы у архайын, уый хъуамӕ кӕнгӕ кӕна. Мӕнӕ сымах хуызӕн, нӕ? Уӕдӕ йӕ бынат Зӕгъут ма уӕдӕ. Кӕм дам райгуырдтӕ, уым дам бахъуыди. Уым бахъуыдтӕ, нӕ? Уым бахъуыдтӕ, уӕдӕ. Цымӕ Алагиры район та йӕхи куыд цӕттӕ кӕны бӕрӕгбонмӕ? Ныртӕккӕ 80 азы сыхӕст Сӕ районы фӕсивӕдон ныхасы минӕвар зӕгъдзӕнис. О. Алагиры район тынг цӕттӕ кӕнынц сӕхи алы хъӕу дӕр, алы къуыри дӕр дзы вӕййы планеркӕ. Глава районы сӕмбырд кӕны хъӕу хистӕртӕ дзуапп раттынц, куыд сты, цы сты, памятниктӕ цы уавӕр сты, братские могилӕтӕ. Уыцы куысты мӕнӕ Икъоты Руслан чи у, совет ветеранов хистӕр район, уый дӕр тынг лӕмбырд кусы уыцы хъуыддаджы. В общем, кӕд минустӕ бирӕ районты мидӕг нӕ, уӕд мӕ ныртӕккӕ стыр хӕсты уӕлахизы фӕдыл уӕд баиу вӕййынц адӕм уӕддӕр зӕрдиагӕй тынг архайынц. Мах дӕр ма мӕнӕ Елбусы руаджы, Елбусы ртхӕртты руаджы скодтам стъалы, стыр братский могила кӕм ис, 200 цасдӕр сырх стъалы скодтам ног, фидарӕй кодтам лӕппутимӕ. Ног стъалы, ахӕм хъуыддаг дӕр ма дзы ис. Уӕд Иринӕ Хӕтӕлдоны чи у, дынджыр бӕх, ууыл дӕр архайынц. Гӕздӕнты уӕлмӕрд тынг рӕсугъд бакодтой, уый уымӕй размӕ. Эльбрус, ӕвӕццӕгӕн ӕй ӕмбарыс, ды цы куыст кӕныс, сымах цы куыст кӕнут, нӕ, уый ӕрмӕст абон ӕмӕ райсом нӕ уындзысты, уый уыдзӕнис фидӕнмӕ бирӕ азты. Цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм вӕййы, куы фӕкусыс ахӕм хъуыддӕгтыл, уӕд? Адӕймаг куы архайы, уӕд ӕрмӕстдӕр хъуыды кӕны бӕстӕ сабыр уӕд мӕ кӕстӕрты дзӕбӕх уӕд. Уымӕн иу гыццыл ӕртӕ ныхасы зӕгъон, нӕ загътат, мӕнӕ дам исчи дам кӕсы, бирӕ лӕппутӕ нӕм фӕкӕсынц, нӕуи. Мӕнӕ абон Уастырджи бӕрӕгбонӕй хорзӕх нӕ уыд Лабӕйы. Лабӕйы хъӕуӕй нӕм фӕсивӕд фӕкастысты. Уӕдӕ. Фӕсивӕд нӕм кӕсынц, не мбӕлттӕ, не фсымӕртӕ, ма архайӕм иуылдӕр иумӕ. Уыцы куырдадз мӕн нӕу, уый мах лӕппутимӕ иумӕ райстам, ма архайӕм иуылдӕр иумӕ. Мӕнӕн дзы цы бар и, Батрадзӕн дӕр уыцы бӕрттӕ ис, нӕ хистӕртӕ ӕмӕ куыд цы зӕгъдзысты, уый архайӕм. Мӕ бӕсты сабыр уӕд ма дзӕбӕх уӕд. Фӕлӕ уӕддӕр стыр хӕсӕвӕрд вӕййы, уый тыххӕй мӕ зоныс, уыцы хъуыддаг цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ фидӕнмӕ. О, да. Адӕймаг хъуыды кӕнын куы архайы, цымӕ бирӕ сты лӕудзӕнис, кӕстӕртӕм кӕсдзысты стут. Кӕстӕртӕ куы архайынц, уӕд сӕ сӕрызонды бахъаруй ӕмӕ дынджыр кӕндзысты мӕ хъуыды кӕндзысты, архайдтам уымӕ. Сӕ сӕрызонд ивы. Ирма сымахӕй дарддӕр исчи кӕстӕртимӕ кусы куырдадзы? Нӕ зонут ахӕмты, нӕ? Нӕ, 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 нӕ зӕххыл нӕ фехъуыстон, нӕ зонын, мӕнӕ Ербус йӕ цӕрӕнбон бирӕ скӕнӕт. Уыцы куыст райдыдта, мӕнӕ ма дзы айразӕй иумӕ куыстой, мӕнӕ загъта Алыксандр. Рухсаг уӕд. Мӕгуыр рухсаг уӕд там йӕхицӕн. Тынг куыст кодтой ӕмӕ сӕм иу хатт, фыццаг хатт сӕм куы бацыдтӕн, уӕд, уӕд дам, мӕнӕ дам скъоладзаутӕ ардӕм хъӕуы ӕрбакӕнын ӕмӕ дам сын бацамонын хъӕуы цы куырды куыст. Стӕй уӕд адӕймаг ӕфсӕйнагимӕ куы архайы, артимӕ нӕ уӕд йӕхи хатын ӕцӕг нӕлгоймаг нӕ ӕмӕ гыццылтӕ. Уӕдӕ ӕмӕ сӕм сӕ туг ӕхсидын райдайы. Уӕдӕ, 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 ӕмӕ уым нывтӕ дӕр цы хъуырдалӕгон, стӕй уӕд зӕронд йедтӕ ӕрцъысгӕндтӕ йедтӕ архайӕнтӕ ӕмӕ ӕмӕ уыдон афтӕ мӕнӕ о сӕ цӕстытӕ ныссудзынц ӕмӕ ратӕх-батӕх кӕнынц ӕмӕ дай попробуй ӕмӕ афтӕ найдӕс уӕдӕ йед бандзары гарна бандзары ӕмӕ дзы уырдыгӕй фсинаг тӕвдӕй сисӕмӕ давай ма къуыргӕ кӕмӕ лӕппутӕ доп-доп кӕнынц зӕрдиагӕй зӕрдиагӕй ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн, уыйас йӕ райсынц сӕхимӕ, мӕнӕ йӕ мӕнӕ сӕ духи, духи фӕирвӕйы ӕмӕ уырдыгӕй мӕнӕ йедты хуызӕн, мӕнӕ сӕ базыртӕ цыма афтӕ уӕдӕ ӕмӕ уый Ӕмӕ рахъуыды кӕнут, уыцы венок кӕй кой кӕнӕм, нӕ, уый куы сӕвӕрат мӕ азтӕ куы рацӕуой, уыцы гыццыл сывӕллӕттӕ куы рахъомыл уой мӕ чи зоны сӕ кӕстӕртимӕ уыцы ран кой, уый тыххӕй ма ӕфсӕйнаг, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ уыдзӕнис, бирӕ лӕудзӕнис ӕмӕ ӕппӕлдзысты ацы Венок хуыздӕр ме вӕрӕн бахастон, зӕгъгӕ. Мах ӕм зилдзыстӕм уыцы скъолатимӕ, уыцы скъоладзаутимӕ, чи кӕсӕртӕккӕ уыдон, стӕй чи архайдта, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр ма зимӕ скъолатӕм бар нӕ дӕттынц мӕнӕ Ербусӕн йе рдхӕрдты, ну, мӕнӕн дӕр исти не сты сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн дӕр уыцӕн сӕ бон ӕрцӕуын фенын зӕгъой тыхӕмӕ. Мӕнӕ зомӕй хуыздӕр цы ис, цӕмӕй адоны руаджы цӕрӕм, ацы хъайтарты руаджы иууылдӕр. Стӕй абон бирӕ дзурӕм патриотизмыл нӕма. Чабӕханы дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ ӕмбардзысты, Чабӕхан уыцы рӕстӕг немыцӕгты, не знӕгты фарс куы рахӕцыдаид, уыцы газет уадзын куы райдыдтаид, уӕд чи зоны ӕмӕ цардаид. Фӕлӕ кӕцыдӕр рӕстӕг нал уыдаид. Нал уыдаид йӕ ном, нал уыдаид йӕхӕдӕг. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Фӕлӕ ныр та Чабӕхан цӕры ӕмӕ йын йӕ ном хъуыды кӕнынц кӕстӕртӕ. Стӕй уӕлахиздзинад дӕр ахӕм адӕмы руаджы нӕм ис, уымӕ гӕсгӕ. Науи та ӕрмӕстдӕр Алагиры сывӕллӕттӕн ис бар бацӕуын куырдадзмӕ ӕви зӕгъӕм? сывӕллӕттӕн дӕр мах писмо ныффыстам. Дзӕуджыхъӕуы аразынц. Дзӕуджыхъӕуы. Куырдадз дӕр Дзӕуджыхъӕуы, стӕй Хъазбег писмо ныффыста Минобразованиемӕ. Ма уым дӕр ӕй зонынц, бар алы скъолайы дӕр та бацӕуынц. Чызджытӕ дӕр вӕййынц, о. Ре бамбӕрстон, Алинӕйы фӕнды бацӕуын. Цы зӕгъын? Ме фсымӕр кӕстӕрты кӕнын. Уыдон дӕр нал фӕдӕттынц, еттӕм лӕппутӕм мах там, о, тынг зӕрдиагӕй фӕйед кӕнынц архайын. Алцыдӕр уый у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕвар. Сывӕллӕттӕн. Ома, вӕййы абоны дуджы афтӕ у, искуыдӕм сывӕллоны кӕныс, уӕд ын хъуамӕ бафидай ӕмӕ уӕд цыдӕр аттракцион фендзӕнис ам та. Зӕрдылдарӕнтӕ дӕр ма сын раттӕм исты. Ага, афтӕ дӕр ма вӕййы. Цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы фылдӕр баззайа кӕй Уый та бынтон ӕхсызгон вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ махӕн дӕр уыцы лӕвӕрттимӕ ныхас рацыди, ӕз балӕвар кӕнӕм. Кӕд ӕмӕ афтӕ уӕд. Бидеты Сослан Алагирынӕн фӕкӕс, уый дӕр алы куывды мидӕг дӕр куывд куы фӕкӕнӕм, уӕд. Бидеты Сослан? О, уый дӕр нӕ кӕстӕр ӕфсымӕр у, алхатт дӕр ныххуыс кӕны дзуӕртты бынмӕ дӕр. Ӕнӕ диссаджы. Ацы рамон Иухуызон фыст нын дзы цымӕ. Амондджын фӕндӕгтыл цу, амондджын фӕндӕгтыл цу. Бузныг уын. Сымах дӕр амондджын фӕндӕгтыл цӕут, ӕмӕ абон нӕ иу фӕнд у, цӕмӕй нӕ фӕндаг цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрбакӕна уӕлахизмӕ ӕмӕ дунейы сабырдзинадмӕ. Мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр федтой, куыд рӕсугъд раппӕлыдтӕн, равдыстон. Рекламӕ кӕнӕм ныртӕккӕ, фӕлӕ ныр та хонӕм ӕцӕг рекламӕмӕ. 1895 азы ӕвдӕм майы дӕсны ахуыргонд Александр Попов физикон-химикон ӕхсӕнады ӕмбырды равдыста, йӕхи къухтӕй цы дзаума сарӕзта, уый. Поповы ӕрхъуыдыйы руаджы фадат фӕзынд электромагнитон уылӕнтӕ фыссынӕн. Уый уыд радио саразынмӕ фыццаг къахдзӕф. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕвдӕм май нымайынц радиойы равзӕрды боныл, фӕлӕ йӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтой Поповы ногдзинадыл фӕндзай азы куы рацыд, уӕд 1945 азы. Алчидӕр ӕй зоны, хӕст дӕр уыцы аз кӕй фӕци. Раздӕр ма куыд загътам, афтӕмӕй радио сси фронтимӕ бастдзинады фӕрӕз. Юрий Левитаны хъӕлӕс та алкӕмӕн дӕр уыд ныфсы хорз. Алчидӕр бӕллыд хӕст фӕци, зӕгъгӕ, хабар куы фехъусын кодтаид. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр 1945 азы фарӕстӕм майы цины уац азӕлыд ӕгас Советон Цӕдисыл. Иу хатт ма йӕ зӕгъӕм, ацы аз Уӕлахизыл 80 азы кӕй ӕххӕст кӕны. 80 азы ӕххӕст кӕны радиобон куы райдыдтой бӕрӕг кӕнын, ууыл дӕр. Рӕстӕджы цыдимӕ радиойы ахадындзинад уӕрӕхдӕр кодта ӕмӕ абон дӕр нымад у бастдзинады нырыккон фӕрӕзтӕй иуыл. Йӕ профессионалон бӕрӕгбоны агъоммӕ нӕ абӕрӕг кодта не мкусӕг, паддзахадон телерадиокомпани «Алани» радиойы службӕйы шеф-редактор Баллаты Рита. Ӕгас нӕм цу, Рита, ӕмӕ райсомы бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Бузныг, стыр бузныг. Фыццагӕн ма фӕфыццаг стӕм, чи дын рарфӕ кодта, уыдонӕй. О, абон нӕма уыди, абон нӕм цӕттӕгӕнӕн хабӕрттӕ уыди радиойы куысты мидӕг. Бӕрӕгбон уыдзӕнис райсом, уымӕ гӕсгӕ уын ӕцӕгӕйдӕр стыр бузныг. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй нӕ рох кӕнӕм кӕрӕдзийы, ӕмкусджытӕ стӕм, ӕмӕ хӕм кӕй дӕн абон, уый. Радио ӕцӕгӕйдӕр фӕзындис ныр уже сӕдӕазӕй раздӕр, фӕлӕ махмӕ Цӕгат Ирыстоны та радио кусын райдыдта 1935 азы. Уый размӕ ма дыууын фарӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ уыдис фӕлварӕнтӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъон, ӕскуыста 35 азы. Иннӕ аз сбӕрӕг кӕндзыстӕм науӕдз 95 азы ӕви 90 азы? 95. Ӕмӕ кӕд радиойыл, Ирыстон радиойыл уыйбӕрц азтӕ цӕуы, уӕддӕр абон дӕр ӕмдзу кӕны рӕстӕгимӕ, нӕ рох кӕны ӕцӕгӕйдӕр йӕ стыр бастдзинад, ахсджиаг бастдзинад стыр уӕлахизимӕ. Нӕ бӕрӕгбон махӕн хуыйнгӕ дӕр афтӕ кӕны «От дня радио к дню победы». Ӕмӕ уыцы, мӕнӕн ныр куыд фӕзӕгъынц, слоган ӕрхъуыды кодтам. Ӕмӕ бӕрӕгбон афтӕ бӕрӕг кӕнын райдыдтам ныр дӕс азӕй раздӕр. Уӕд, цыбырӕй ма зӕгъон, уӕд радиойы кӕрты нӕ телерадиокомпанийы кӕрты ӕвӕрд ӕрцыдис Стелла, ӕмӕ дзы абон фыст ис 173 адӕймаджы мыггӕгтӕ. Уыдон уыдысты радиокомитеты чи куыста ӕмӕ алы азты куыстой, фӕлӕ хӕсты чи архайдта, ахӕм адӕм. Ма абон дӕр сӕ нӕмттӕ махӕн зынаргъ сты, кӕддӕриддӕр сӕ ӕрымысӕм. Сӕ номыл сагъд ӕрцыдис телерадиокомпанийы кӕрты мысыны бӕласдон дӕр, ныртӕккӕ уже иу бӕлӕстӕ сты тынг дынджыр. Иннӕтӕ та фондз азы размӕ ныссагътам, ӕмӕ уыдон уыйас дынджыр нӕма сты, фӕлӕ уӕддӕр ис кӕрты ис ахӕм мадзал дӕр. Стыр бузныг. Уӕвгӕ та ӕз зондзынӕн, мӕнӕ 1945 азы ӕвдӕм майы, ӕвдӕм майы та цӕмӕй тыххӕй ма уӕд Попов фехъусын кодта йе рхъуыдыдзинад, кӕй сбӕрӕг кодтой ӕмӕ кӕй снысан кодтой профессионалон бӕрӕг кӕныны фӕдыл. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ уайы мӕ уын ацы аз юбилей дӕр у. Иумӕ у, ӕцӕгӕй дӕр Уӕлахизы бон дӕр юбилей, махӕн дӕр юбилей. Ӕмӕ Махмӕ ныртӕккӕ бӕрӕгбон агъоммӕ цыдис цӕттӕгӕнӕн куыст. Райсом Хъороты Неляйы хъӕппӕрисӕй ӕрбамбырд уыдзысты рӕзгӕ фӕлтӕр. Ис горӕты дӕр, республикӕйы дӕр ӕрыгон журналистты къордтӕ, ӕмӕ уыдоны ӕрбахуыдта Неля, цӕмӕй феной, сӕхи цӕстӕй куыд кусы радио, сӕхӕдӕг дӕр бацархайой, хабӕртты чысыл рауагъдтӕ дӕр бацӕттӕ кӕнын, стӕй. Зӕгъӕм, райсомӕй дӕр сахатыл Налхъуаты Зӕлинӕимӕ иу ирон чызг, алагираг чызг бацӕнис эфиры ӕмӕ амондзӕнис, амондзӕни программӕ. Иннӕ та уыдзӕнис Къадзаты Станиславимӕ, уый дӕр цӕттӕ кӕндзӕнис цавӕрдӕр бакаст. Уыдон студенттӕ сты? Не сты сывӕллӕттӕ, скъоладзаутӕ. Ма сӕ ныфс куыд хӕссынц? Ныфсджындӕр сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕ уый зоныс, уый тыххӕй ма сӕ фарсмӕ баддзысты ахӕм специалисттӕ ӕмӕ хъуамӕ цӕмӕй тӕрсой дӕ фарсмӕ ахӕм адӕм куы уа. Уый уымӕй бирӕ аразгӕ у. Рита, дӕхи рацыд хъуыды кӕныс фыццаг хатт? Хъуыды кӕнын мӕхӕдӕг кӕимӕ рацыдтӕн, уый дӕр хъуыды кӕнын. Ӕз радиомӕ ӕрбахаудтӕн ӕфсӕрмы кӕнын йӕ зӕгъын дӕр дыууиссӕдз азы размӕ. Ӕмӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ уыдысты Мамсыраты Тасолтан, Хестанты Победа ӕмӕ Хёдон амыдтой мын. Победа мын журналистикӕйы куыст амыдта, Тасолтан та дикторы куыст. Дӕр ма ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Ӕмӕ Эфирмӕ фыццаг хатт рацыдтӕн, уыдис нӕм ахӕм зындгонд диктор Александр Лапис ӕмӕ Хеуимӕ, стӕй уӕд иронау та Тасолтанимӕ, уымӕн ӕмӕ иронау дӕр куыстон, уырыссагау дӕр куыстон, ӕмӕ нӕ зӕгъын, ахӕм хорз ахуыргӕнджытӕ мын уыдис. Ну, актерон дӕсныйад фӕдӕ дӕр зонын, Щукайы училище, нӕ? Ӕмӕ нӕ равзӕрстай, дӕхӕдӕг нӕ равзӕрстай, ӕви афтӕ фӕндаг рауад ӕмӕ радиойы райдыдтай архайын. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ радиойы кӕцыдӕр фӕзилӕнтӕ ис, зӕгъӕм, хъӕлӕсимӕ фылдӕр кусын, фылдӕр архайын, уый дӕр, мӕ гӕсгӕ, афтӕ ӕнцон нӕ уыдзӕн. Цыдӕр зындзинӕдтӕ дзы уыдаид, уым дӕр куы нӕма. Актрисӕ суӕвын мӕхи нӕ бафӕндыдис, раст зӕгъгӕйӕ. Ахуыр хорз кодтон, стӕй каст дӕр хорз фӕдӕн, фӕлӕ куы ссыдыстӕм, уӕд нӕ зонын, цӕмӕндӕр гӕсгӕ сценӕйы нӕ райхӕлдис курдиат, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ радиомӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, хӕй цӕгӕйдӕр хъуамӕ кӕмон уыцы бынат кӕй у, уый ӕмӕ нӕ зӕгъын, дыууиссӕдз азы дӕргъы иунӕг хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон. Фыццаг эфирӕй дӕр банкъардтай, зӕгъгӕ, мӕ дӕсниад у, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй сымах дӕр ӕмбарут уый, камерӕйы комкоммӕ куы рбадай, кӕнӕ микрофоны комкоммӕ куы рбадай ӕмӕ куы сдзурай, уӕд кӕд уынгӕ никӕй кӕныс дӕхӕдӕг, уӕддӕр мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма цыма мын ис бастдзинад, чи мӕм хъусы, уыдонимӕ. Ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр фӕкӕнын, кӕмӕн дзурын ацы хатт уый, мӕ уый мӕмӕ гӕсгӕ ахсджиаг у. Дӕ хӕлардзинад улӕнтӕ кӕдӕм ӕрвитыс мӕ кӕмӕн ӕрвитыс, уый Ӕз микрофонӕй тӕрсгӕ кӕнын. Ма ам бад, ма, ма цу радиомӕ. Рита, уӕвгӕ та, ӕз ӕй зонын, ды ныр дӕр дӕ тынг рӕсугъд, тынг аив чызг, ӕмӕ дыл сӕ цӕст се ппӕт дӕр ӕвӕрдтой. Радио цӕмӕ, телеуынынад цӕуыннӕ? Бирӕ чызджытӕ куы хъавыдысты телеуынынадмӕ. Бафӕлвӕрдтон телеуынынад дӕр иу цалдӕр хатты, фӕлӕ нӕ зонын, афтӕ мӕм касти, цыма радио мӕ удмӕ, мӕ зӕрдӕйы кондмӕ хӕстӕгдӕр у. Радио, ӕвӕццӕгӕн, дӕр сусӕгдзинад ис. Ис дзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕцӕгӕй дӕр сусӕгдзинад. Стӕй ма иу хабар. Радиойы куыст кусгӕйӕ, иннӕ де мкусджытӕй тынг аразгӕ нӕу, дӕ куыст куыд цӕуы, уый. Дӕхӕдӕг бадыс, дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтай дӕ темӕ, ныффыстай сюжет, хер абон куыд у, уый кой кӕныс. Дӕхӕдӕг бацыдтӕ студимӕ ӕмӕ йӕ бакастӕ кӕнӕ радзырдтай. Фембӕлдтӕ уазджытимӕ, уыдонимӕ дӕр дӕхӕдӕг Иу ныхасӕй ничи дӕ бакъуылымпы кӕндзӕнис. Ӕмӕ ёй дӕр мӕм тынг ӕхцон кастис. Алина, тынг дӕ къуылымпы кӕнын? Дзӕбӕх архайӕм уымӕ гӕсгӕ. Нӕхӕдӕг дӕхицӕй Нӕ ныхас райдтам уымӕй, ӕмӕ радио тынг радиойы стыр ахадындзинад уыдис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг дӕр загътай, алы азты нӕ радиойы кусджытӕ алы азты чи куыста, уыдон уыдысты Фыдыбӕстӕйы хӕсты архайджытӕ, чидӕртӕ уым баззадысты. Ӕмӕ уӕд та уӕддӕр радио куыста, нӕ? Уӕддӕр радио куыста 1940 фыццӕгӕм азы радио, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фехъусын кодта, хӕст райдыдта, уый. Сымахӕй нал хъуыды кӕнут, ӕз дӕр ӕй нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ хъӕуты уыдис ахӕм мӕнӕ тымбыл, да, стӕй рупоры хуызӕттӕ дӕр, ахӕм радиотӕ ӕмӕ Хеодоны цур-иу ӕмбырд кодтой адӕммӕ, фӕстаг хабӕрттӕ дӕр хеуырдыгӕй-иу базыдтой. Ӕз радиомӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ма дзы ӕрбаййӕфтон хӕсты. Чи архайдта ахӕм кусджытӕ Цӕгӕраты Гиго, Бесолты Мухар, Андиаты Мӕхӕмӕт, Дзугаты Барис, кӕд ма мӕ исчи ферох уӕд бахатыр кӕнын. Фардзинты? Фардзинты Барис. Нӕ, уый нӕ уыди хӕсты архайӕг. Ӕмӕ Хеудон куыд удуӕлдай фӕллой кодтой, куыд куыстой. Гиго-иу хӕстӕй инвалидӕй ссыди мӕ къуылых цыдис, фӕлӕ-иу уыцы къуылыхӕй дӕр зивӕг никуы кодта ацӕуын ӕмӕ сюжет ныффыссын, ӕрмӕг ӕрбахӕссын. Се ппӕт дӕр уыдысты тынг бӕрнон. Йе радиойы куысты тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд та фашисттӕ Ирыстонмӕ куы схӕццӕ сты 42 азы, уӕд радио куыста мӕнӕ Горькийы уынджы почтамт кӕм уыдис, уым. Стӕй йӕ уӕд уырдыгӕй аивтой Дайраны коммӕ ӕмӕ уым Военно-грузинская дорога, уым йын уыдис бынат ӕмӕ уырдыгӕй Сокулаты Мария уырдыгӕй хъусын кодта хабӕрттӕ. Стӕй уӕд уже, ӕвӕццӕгӕн, хӕст ардыгӕй куы адарддӕр ис, уӕд фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтысты. Ӕмӕ уӕддӕр Горькийы уынджы уыдис. Ныр дзы нал ис уыцы бӕстыхай, фӕлӕ Персидский посольство уыдис, минӕварад Персийы. Уый дӕр Горькийы уынджы дӕр Ватутинайы тигъы, Ватутинайы тигъы ма Горький ӕндӕр ран ма? Ӕндӕр ран. Проспектмӕ хӕстӕгдӕр ӕмӕ уым уыдис радиойы комитет. Стӕй уӕд уый фӕстӕ куы сарӕзтой йын йӕхицӕн бынат, уӕд Хиом мӕнӕ фӕстаг дӕс азы нал раивта ӕндӕр ранмӕ раивтам. Ӕндӕр Хиом тынг хорз бынат уыдис. Уым дӕр мӕнӕ цыма уӕлдӕфы дӕр цыдӕр ӕнкъарӕн уыдис фӕлмӕн ӕнкъарӕнтӕ ӕрцахсын ӕмӕ сӕ бонизӕрмӕ демӕ рахӕсс-бахӕсс Йӕ бынат дӕр ӕцӕгӕйдӕр цавӕрдӕр Хуыцауы сконд бынат уыдис, ӕцӕгӕйдӕр дзы кусын дӕр тынг ӕнцон уыдис. Стӕй, фӕлӕ Мах нӕ бафӕрсгӕ ӕрцӕуынц бирӕ хъуыддӕгтӕ, афтӕ рауадис. Мӕ бон дӕр хорз ран у нӕ бынат. Ныр та ноджыдӕр уымӕй хуыздӕр фӕнд ис. Радио ӕмӕ телеуынынад иумӕ рацӕудзысты Осетинская горкӕмӕ. Уым фӕнд кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын, стӕй уӕд баиу уыдзыстӕм. Уый тыххӕй ма хер кӕм стӕм, уым цы стыр сарӕзтой, цы стыр антеннӕ мӕсыг, уый фарсмӕ нын нал уыдзӕнис Ӕмӕ уӕд цы стелла арӕзт ӕрцыдис, уый та хӕсгӕ Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕсдзыстӕм, немӕ йӕ раивдзыстӕм уыцы стелла дӕр. Ӕрдӕбон ма ской кодтам, загътай, фыццаг ахуыргӕнджытӕй иу кӕй уыдис Победа. Победайыл та хуымӕтӕджы ацы ном нӕй, тыххӕй ма фарӕстӕм май райгуырд 1945 азы. Нырма рагацау уый арфӕтӕ кӕнын, фӕлӕ йын уӕддӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинад. Победа кӕд нал кусы, уӕддӕр йемӕ бастдзинад ис кӕддӕриддӕр. Герман дыууӕ боны размӕ дӕр нӕ кусджытӕй иу бабӕрӕгӕй кодта. Сӕхимӕ уӕвгӕйӕ фыссы цыдӕртӕ, чингуытӕ дӕр уадзы, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад дӕр, стӕй ӕнтыстытӕ дӕр йе сфӕлдыстадон куысты мидӕг. Тома Дзагкойты дӕр ма Дзагкойты Тамара, уый дӕр херрагондӕр кусджытӕй кӕй ӕрбаййӕфтон, гъеуыдонӕй уыдис. Уый дӕр абон цӕры Елхоты ӕмӕ кӕд кусгӕ ницы кӕны, уӕддӕр иу-иу хатт телефонӕй аныхас кӕнынмӕ ӕрбадзуры. Чи куыста радиойы, афтӕ зӕгъдзынӕн ӕз. Радио уый ӕрмӕст стыр уарзондзинады фӕдыл уыцы куысты бынат. Уый тыххӕй ма ер куы ркӕсай нӕ коллективмӕ абон тынг бирӕ нал стӕм, фӕлӕ чи уыдон иууылдӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ иу куысты бынат. Куы рбацыдысты сӕ ахуыры фӕстӕ, уӕд йом радиойы баззадысты. Кӕддӕриддӕр тынг дзӕбӕх адӕм куыста радиойы, цӕстуарзон, кӕрӕдзиуыл ӕнгом чи хӕцыдис, ахӕмтӕ. Мӕхер мах фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ цӕуы, бирӕ не сты. Иу, дыууӕ, ӕрыгӕттӕ нӕм нӕй, хъыгагӕн. Рита, уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ репортеримӕ цӕуын хъуыдис? Хъуыдис тынг уӕззау репортер. Иу 6 килограммы бӕрц, ӕвӕццӕгӕн, ласта. Ӕмӕ-иу репортер уый ахӕм хызын микрофонимӕ, ӕмӕ-иу уыимӕ ӕрбацыдтӕ, зӕгъӕм, заводмӕ. Хызын кӕнӕ быдырмӕ дӕр. Ӕмӕ фыссыс, ныхас кӕимӕ ныхас кӕныс, уый уыцы магнитофоныл фыссыс. Йӕ ном репортер хуындис. хуынди, фӕлӕ уыди магнитофон. Фыццаг хатт кӕдӕм райстай ӕмӕ кӕдӕм ацыдтӕ? Фыццаг хатт ацыдтӕн завод Электроцинкмӕ. Абон нал ис уый дӕр, фӕлӕ ма мӕ мысинӕгты баззадис. Завод Электроцинчы директор Ходы Николай. Уый иронау тынг рӕсугъд дзырдта. Стӕй-иу никуы загъта, нӕ радиойы-иу исты ӕрмӕг куы хъуыдис, уӕд. Мӕ-иу Победа йемӕ баныхас кодта ӕмӕ-иу мӕн арвыста. Ӕмӕ ӕмӕ ӕз куыд ӕрыгон уацхӕссӕг, афтӕ-иу аныхас кодтон, ӕрбацыдтӕн ӕмӕ-иу иумӕ сарӕзтам нӕ сюжет. Рита, алкӕй дӕр мӕм гӕсгӕ дӕсныйад истӕуыл сахуыр кӕны. Хер, ды куыд зӕгъдзынӕ, цӕуыл дӕ сахуыр кодта радиойы куыст? Аргъ кӕнын адӕмӕн. Уый тыххӕй ма алы адӕймаг дӕр цыфӕнды бынаты куы куса, кӕнӕ нӕ куса, кӕнӕ кӕуыл ӕмбӕлыс, уый, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕ вӕййы. Алы фембӕлд дӕр алы адӕймагимӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй аразгӕ у. Ӕмӕ хиомӕн Уыцы хъуыддагӕй бузныг уӕвын мӕнмӕ гӕсгӕ ёй хорз миниуӕг у ӕмӕ йыл сахуыр дӕн радиойы кусгӕйӕ. Абон дӕр мӕхӕдӕг бирӕты нал базонын, фӕлӕ мӕ куы базонынц, радиойы кусӕг дӕн, зӕгъгӕ, уӕд мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Дӕ хъӕлӕсӕй ӕвӕццӕгӕн. Хъӕлӕсӕй дӕр мӕ базонынц иуӕй-иутӕ ӕмӕ мын ӕхсызгон ӕртӕккӕ мӕнӕ студийы мӕ разӕй чи рацыди, уыцы заманхъуйлаг сылгоймӕгтӕ дӕр мӕ базыдтой ӕмӕ ӕрлӕууыдысты мӕ мемӕ аныхӕстӕ кодтой. Ӕмӕ мын уыдис ӕхсызгон. Уӕвгӕ та уал азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕймаг радиойы куса, телеуынады куса, кӕмдӕр скӕны хӕлӕрттӕ ӕмӕ уыцы хӕлӕрттӕ, ныр Николай кой не скодтай, Ходы Николай рухсаг уӕд, ахӕм хӕлӕрттӕ уым бирӕ уыдис, бирӕ систы. Зӕгъон уал куысты хӕлӕртты тыххӕй. Хер иу кабинеты ныр уже ӕвӕццӕгӕн дыууын 30 азӕй фылдӕр иумӕ бадӕм Хӕдарцаты Лида, Хуадонты Тамара, Джыккайты Заремӕ ӕмӕ ӕз. Хер ахӕм стыр нӕу нӕ кусӕн уат, фӕлӕ уӕддӕр нӕ нын вӕййы кӕрӕдзиимӕ зын бадӕн, зын кусӕн. Уый тыххӕй ма нӕ зӕгъын, хер уал азы дӕргъы иумӕ кусгӕйӕ тынг бахӕлар стӕм. Стӕй канд нӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ суанг нӕ бинонтӕ дӕр, сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийы зонынц, кӕрӕдзиимӕ ӕмбӕлынц. Мӕнӕ раст хотӕ куыд вӕййы, хиуӕттӕ куыд вӕййы, афтӕ. Сымах хуызӕттӕй фӕзӕгъынц, иу хӕдон дӕр, дам, сын уӕрӕх у. Уӕдӕ Гьер ӕндӕр радиойы ӕддейӕ кӕимӕ балымӕн стӕм, ахӕмтӕ дӕр тынг бирӕ ис. Фыццаджыдӕр аивады кусджытӕ. Уыдон мӕм хӕстӕгдӕр сты ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕ рӕбындӕр исын. Ӕмӕ ирон театры артисттӕ, Иннӕ театрты кусджытӕ йодонимӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы кӕддӕриддӕр фембӕлын, стӕй исты хъуыддӕгты иумӕ архайын. Ӕрдӕбон загътам, репортер-иу райстай ӕмӕ мӕ фӕцӕйцыдӕй уыдис раздӕр. Абон та кӕннод Алинӕ ӕнхъӕлы ӕмӕ репортерыл банцадис. фенын комкоммӕ эфиртӕ дӕр ныр ис радиойы. Радиойы царды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыди. Абоны уавӕрты бирӕ ӕнцондӕр кусӕн у. Уый тыххӕй ма фӕзындис нымӕцон студитӕ, нал хъӕуы пленкӕтӕ рахӕсс-бахӕсс кӕнын репортерӕй дарддӕр. Лыг сӕ кӕнын. Да, алцыдӕр тынг ӕнцонӕй кусынц нӕ звукорежиссертӕ. Уӕдӕ Афтӕ вӕййы, ӕмӕ, зӕгъӕм, дӕхӕдӕг не ййафыс кӕдӕмдӕр бацӕуынмӕ. Гъеуӕд телефонӕй бадзырдтай ӕмӕ дӕм телефонӕй хъӕлӕсӕй хъусынгӕнинаг ӕрбарвыста, кӕимӕ баныхас кодтай, уый. Уый дӕр стыр ӕхцондзинад у. Ӕнӕмӕнг журналистты къордтӕ ацӕуынц, исты хабӕрттӕ куы вӕййы, уӕд уым архайынмӕ ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ Ис ахӕм бынӕттӕ, ӕнӕмӕнг цӕуын кӕдӕм нӕ хъӕуы. Ӕмӕ уый тынг, ӕцӕгӕйдӕр тынг Уый ӕнцон ӕхцондзинад у. кӕны куыст, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ мӕнӕ ивгъуыдмӕ акӕсгӕ мӕхи кой дӕр кӕнын. Уыцы репортер куы нӕ райсай ӕмӕ ймӕ куы нӕ аразбаз кӕнай, уӕд журналистикӕйӕн йӕ цыма нӕ Нӕ бамбардзынӕ. банкъардзынӕ, нӕ кӕронмӕ нӕ базондзынӕ. Нӕ зонын, абоны фӕлтӕртӕ хернӕм мӕнӕ студенттӕ ӕрбацӕуынц практикӕйы, фӕкӕнынц ӕрмӕджытӕ ӕмӕ. Арӕхсынц, ӕнӕ репортерӕй дӕр хорз сарӕхсынц. Ӕвӕццӕгӕн, алы фӕлтӕрӕн дӕр ис йӕхи цавӕрдӕр миниуджытӕ, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ мӕнӕ дуг куыд ивы, афтӕ ног фӕлтӕртӕ дӕр ивынц ӕмӕ арӕхсынц ӕнӕ репортерӕй дӕр. Науи мӕнӕ комкоммӕ эфирты кой ракодтон. Ныртӕккӕ уын ахӕм фадат ис. Фыццаг эфир хъуыды кӕнын зын дын нӕ уыди? Комкоммӕ эфиры тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд комкоммӕ эфир Ныр куыддӕр фӕстаг иу-дӕс, 15 азы дӕргъы ногдзинад йыл нымайынц. Фӕлӕ радио кусын куы райдыдта, уӕд комкоммӕ эфир йеддӕмӕ фысгӕ эфиртӕ нӕ уыдис. Телеуынынад дӕр. Хер иу дӕнцӕг арӕхӕй фӕдзурын, фӕлӕ та абон дӕр радзурон. Мӕ хицау чи уыди, Баллаты Володя. Зындгонд зарӕггӕнӕг. Уый куыста радиойы оркестримӕ. Ӕмӕ иу изӕрыгон концерт уыдис комкоммӕ эфиры, изӕрыгон кӕнӕ боныгон, ӕмӕ-иу Володя нӕхицӕй рацыдис, ӕз дзы нӕма уыдтӕн, фӕлӕ йӕ хӕдзарӕй-иу рацыдис. Ӕмӕ-иу проспекты, та радио уыди проспекты, мӕнӕ ныртӕккӕ Гергиты Валерий цы ног центр байгом кодта, Хёй бакомкоммӕ кӕрты Тем комсомолецы бакомкоммӕ кӕрты. Ӕмӕ-иу проспекты астӕуты ӕссӕй цыдис, ӕмӕ-иу иу чи мбӕлыди, уыдон-иу фарста, цавӕр зарӕг сӕ фӕнды, цӕмӕй сын азара радиойӕ, уый. Стӕй-иу уӕд уым кӕмдӕр хӕстӕг цардис Ходы Надя дӕр фӕндырдзӕгъдӕг. Ӕмӕ-иу уый фӕндыр райста, ӕмӕ-иу дыууӕйӕ ссыдысты радиомӕ, студийы-иу сбадтысты, ӕмӕ-иу комкоммӕ эфиры Адӕм сын цы зарджытӕ бафӕдзӕхстой, уыдонӕй концерт сарӕзтой. Ӕвӕццӕгӕн, по заявкам слушатели, зӕгъгӕ, уыцы равдыстурдыгӕй раздис. Да, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыдис цӕгӕйдӕр. Ӕмӕ уый та цӕй тыххӕй зӕгъын, ома раздӕр куыстой ӕрмӕстдӕр комкоммӕ эфиры. Стӕй уӕд фӕзындысты магнитофонтӕ, пленкӕтӕ, ӕмӕ радиобакасттӕ райдыдтой фыссын ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕнын рагагъоммӕ, стӕй сӕ уӕд эфирмӕ пленкӕйӕ хъусын кӕнын. Фӕлӕ та мӕнӕ ныр фӕстаг рӕстӕджы куыд зӕгъынц, нымӕцон эфиртӕ куы фӕзындис, стӕй студитӕ, уӕд комкоммӕ эфиры кусын дзӕвгар ӕнцондӕр у. Ӕрбахуыдтай мӕнӕ сымах мӕн куыд ӕрбахуыдтат, афтӕ ӕз дӕр иннӕ хатт ӕрбахондзынӕн радиойы студимӕ ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм телеуынынады хабӕрттыл. Стыр бузныг, ӕхсызгон нын у. Ӕмӕ ма ахӕм фарст дӕр. Цӕуыл ӕнкъард кӕныс абон? Тынг фӕкъаддӕр стӕм. Телеуынынад дӕр, радио дӕр стыр коллективтӕ уыдыстӕм. 300 адӕймаджы мӕнмӕ гӕсгӕ уыди телеуынынады, уӕдӕ сӕдӕмӕ ӕввахс уыди радиойы дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц адӕмӕн куыст нал уаид. Фӕлӕ уӕддӕр куы ӕрымысын, цы хорз адӕймӕгтӕ уыдис радиойы дӕр, телеуынынад дӕр, ӕмӕ абон ну, чидӕр йе цӕг дунемӕ ацыди, чидӕр куыстӕй ацыдис, уӕд Хёсы хӕлар цард уыдис. Усым ӕнкъард, ӕнкъард усым у. Уӕдӕ афтӕ зӕгъӕн ис, се ппӕтӕй ӕхсызгондӕр рӕстӕг кӕд уыди дӕуӕн радиойы кусгӕ? Гӕнӕн ис ма ныртӕккӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕд. Уӕд уыди? Ӕвӕццӕгӕн, уӕд уыди, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы афоны дӕр ис йӕхи хорздзинӕдтӕ ӕмӕ йӕхи цавӕрдӕр ӕхсызгон хабӕрттӕ. Уӕд иутӕ уыдысты, абон та гъер кары бӕрзӕндӕй куы акӕсай, уӕд ӕндӕртӕ, фӕлӕ уыдон дӕр. нӕ фидау кары бӕрзӕндӕй акӕсай, зӕгъгӕ. Йемӕ ма бирӕ ахӕссыд, фӕлӕ уӕддӕр алы кары дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ис йӕхи цавӕрдӕр хорздзинӕдтӕ ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ зона бузныг зӕгъын дӕр хъысмӕт ын цы лӕвӕрттӕ кӕны, уыдоны тыххӕй, стӕй бузныг уӕвын йӕ алфамблай чи уыцы адӕмӕй дӕр ӕмӕ. Уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у цӕрӕн. Рита, быццагӕн на программа. Ис ма дӕм фарст? Зӕгъай, зӕгъай. Кӕд ис уӕд. Уӕвгӕ, науи афтӕ вӕййынц, адӕм сӕ хъӕлӕс сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Дӕ хъӕлӕс дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Фыццаг хатт ӕй куы фехъуыстон радиойӕ, уӕд тынг мӕм худинаг кастис. Афтӕ фыдын зӕгъын дзурын, уый куы зыдтаин, уӕд радиомӕ ницӕй тыххӕй ӕрбацыдаин. Фӕлӕ йыл ныр сахуыр дӕн. Сахуыр дӕн ӕмӕ йӕ нал хатын. Цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ цӕуы? Науи фӕивта, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дӕ хъӕлӕс дӕр. Ӕвӕццӕгӕн фӕивта. Стӕй ма куыд уый зонут, уый мӕ хъуыды у, адӕймаг фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм фӕкӕны, уымӕй фӕнды, цӕмӕй уӕндон уой, ӕмӕ цас тынгдӕр арӕхсы, уыйас ӕнӕуӕндондӕр рауайынц, ӕмӕ цудгӕ дӕр фӕкӕны. Уый, уый мӕ хъӕлӕс дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмдӕр йӕ хъӕлӕс дӕр аивы, фӕфӕнды йӕ, цӕмӕй хуыздӕрӕй фехъусой Ӕвӕццӕгӕн афтӕ, ӕвӕццӕгӕн афтӕ у. Фӕлӕ астӕу куы цӕуынц, куы сахуыр уай дӕ куыстыл, уӕд цы хъӕлӕсӕй дзурыс, уыцы хъӕлӕсӕй дзурыс. Ӕнӕивгӕйӕ. Куыд у, афтӕмӕй йӕ дзурыс. Бузныг дын. Дӕхицӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Ер абон радиойы кой кӕнӕм, дӕсныйады кой кӕнӕм, куысты кой, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ма ер абон цы уавӕры дӕн, ома сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй дӕр, ӕнӕниздзинадӕй дӕр, ӕнӕуый дӕр царды алы ӕппӕт хъуыддӕгты дӕр Хёсы рӕстӕгмӕ бирӕ цӕмӕй ахӕсса, уый мӕ тынг фӕнды. Бузныг, нӕ зӕрдӕ та уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ радио, нӕ радиоуылӕнтыл афтӕ растдӕр уыдзӕнис, нӕ ӕрмӕстдӕр цины хабӕрттӕ куыд хъуысой, уӕд адӕмы зӕрдӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, рухс кӕндзыстут. Бузныг, стыр бузныг уын, кӕй ӕрбахуыдтат, уый тыххӕй дӕр, стӕй цы арфӕтӕ кӕнут уыдоны тыххӕй дӕр. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нымад бонтӕ ма баззад Уӕлахизы кадджын бӕрӕгбоны 80 азмӕ. Республикӕ бацӕттӕ кодта бирӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ сӕ спайда кӕнут. Бӕрӕгбоны эфир цӕттӕ кӕны нӕ телекомпани дӕр. Боны дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты кусдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Изӕры та уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ацы студийы нӕ сӕрмагонд равдыстмӕ. Махӕн та эфир дарддӕр хӕццӕ кӕныны бартӕ дӕтгӕ сты информацион службӕмӕ. Сабыр дунейы хорзӕхтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕй хайджын уӕд уӕ алы бон дӕр. Хӕрзизӕр! Зӕрдӕрухсӕй цӕрут, уӕ райсом уӕ абонӕй бӕллиццагдӕр уӕд. Хорз хабӕрттӕ хъусут!